Mae e wedi gwneud ei benderfyniad. A does neb yn gallu dadlau ag e. Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C. Croeso I sgorio a chroeso I Neuadd y Parc, lle I ni unwaith eto'n gofyn yr un hen gwestiwn gall unrhyw un stopio'r seintiau. Gyda tîm Craig Harrison bellach 7 pwynt yn glir ar frig uwch gyngrau'r Cymru ac arhediad o 19 gêm gyngrau'r heb golli, gall heddiw fod yn dipyn o dasg i'r ymwelwyr Met Caerdydd. Gall Met ail danio'i tymor a diffodd fflam y seintiau, wel, ffindwn ni mas yn y man. A fi'n adda taw rheina fydd y puns noson tan gwyllt ola byddai'n wneud heno. Mae'n braf iawn cael eich cwmni chi. Croeso mawr ato ni a croeso hefyd I Owain Tudur Jones. Ti'n oce, Ows? Dwi'n gwneud styr siarad. A fel I ni gyd yn gwybod erbyn hyn, y seintiau unwaith eto pen ac ysgwyddau uwch ben pawb arall yn y gyngrair. Yw I ry gynnar I weid bod I ar ben yn barod, Ows? Wel, gobeithio, neu fydd bobl yn stopio gwylio. Dwi'n meddwl sef yn cymryd person dewr I gymryd y gamble yn meddwl mae nid y seintiau fydd yn ennill y bencampwriaeth eleni. Ond yr un peth sy'n sicr, allith y bwlch ddim mynd yn fwy. Mae nhw'n gyffel y blaen da, unwaith mae nhw'n cael eu hunan ar y blaen, mae nhw'n anodd I stopio. Ond dwi wedi gwylio Ceicona'n ddiweddar a mae nhw I weld yn agos at yr hen Ceicona. Mae nhw weld yn dechrau tanio, mae nhw'n anodd I chwarae'n erbyn, dyn nhw'n ildio llawer o goliau. Felly os allan nhw rywsyd neu gilydd, gael record dda yn erbyn y seintiau, o bosib Ceicona ydy'r tîm allith gael bwlch na. Ie, mae'r frwydr rhwng Ceicona a'r seintiau yn mynd I fod yn ddiddorol iawn. Rhwng nawr a diwedd y tymor. Wel, oes un tîm sydd wedi trial cystadlu gyda seintiau dros y tymhorau yw'r Bala. Nawr, nath nhw groesawu Aberystwyth I faes Tegid Nithwr ac ennill o 2 gol I ddim oedd hanes tîm Colin Caton. Bydd y goliaeth swmpus a canlyniad positif? Ie, canlyniad positif. Da ni'n gweld y goliau mynd I fewn rwan. Dim syndod o gwbl. Rhywun yn gwyddi. Dyma'r math o ganlyniad fysa ni 'di ddisgwyl I weld. Da ni'n gweld maen nhw wastad yn fygythiad o'r cicio gosod, ond y gwir ydy, dydy'r Bala, sawl tymor, neu dyn nhw erioed wedi medru gwneud digon. Dyn nhw ddim wedi medru bod yn ddigon cyson I fod yn ddigon agos at y seintiau neu Ceicona. Maen nhw wastad yn cael rhediadau fel maen nhw ar hyn o bryd, lle maen nhw'n lond llaw, ond rwlan y tymor, maen nhw'n gadael eu hunan lawr. Maen nhw rhyw sioc lle maen nhw'n colli gêm na ddylsen nhw. Felly'r tric rwan ydy parhau efo'r record yma, gwneud siŵr fod nhw o fewn cysylltiad o'r ddau ar y brig, ond ie, ti byth yn teimlo bod nhw'n mynd I ennill y bencampwriaeth. Wel, dyma oedd hanes clybiau'r gyngrau'r penwthnos. Yma, Bala, fe welon ni yn ennill Nithwr. Dre Newydd yn ennill o 2 gol I 1 yn erbyn Ebus. A oes yn edrych ar y canlyniadau yna. Yr un sy'n sefyll mas yw Pen y Bont yn ennill o 2 gol I ddim ar yr ofal yng Nghaernarfon. Mae hwnna'n ganlyniad enfawr I dîm Rhys Griffiths. Yndi, dwi'n meddwl mae Caernarfon ar ei cryfa adra. Bydd I golaeth yn y Met wrth ystwytha, oedd I cartra, ti'n meddwl, oce, pa mor bell mae Caernarfon yn gallu mynd, ond wedyn, efallai siom iddyn nhw, mae Pen y Bont o dan Rhys Griffiths yn dîm sydd yn gallu chwarae pêl-droed deniadol a sgorio lot o goliau. Mae nhw hefyd yn gallu mynd oddi cartra, torchi llewis a rhoi perfformiad llawn cymeriad. Felly, diolch yn gymaint o hynna o sioc ac o weld y tabl yn fanna, sa ti'n synnu, sa'r tabl yn edrych yn debyg iawn o ran y safleoedd tuag at diwedd y tymor. Jyst yn gloedd I hefyd yn driffwyn pwysig I Hwlffordd sy'n ar y fach yn dechrau dringo nôl yn y gyngrair. Ie, ambell I ganlyniad mawr. Dre Newydd oedd nhw angen y fuddugoliaeth gartra yn erbyn Ebus. A wedyn Hwlffordd, disgwyliadau chydig bach yn wahanol o'i rhan nhw yn y tymor dwytha, felly fydden nhw wrth I bodda. Ie, pethau'n dechrau poethi wrth I ni agosau tuag at y Nadolig. Wel, nôl at gêm heno, beth am I ni glywed gan y ddau rheolwr Craig Harrison a Ryan Jenkins sydd wedi bod yn siarad gyda Dylan Ebenezer. Well, Craig, this current run, how special is it so far for the new Saints this season, do you feel? Yeah, winning any football game is special, but obviously I think it's that 11 league games in a row that we've won, and you know it's not been planned. It's just take every. It's really, really boring, really cliche-like, but it is literally taking every game as it comes, and the next one is the most important one, which obviously is today.
Yeah, I guess you'll be hoping for something similar to what happened 7 weeks ago against them, hitting 7. That doesn't happen very often, obviously, but how much of a boost or something like that? Yeah, of course, that's what we, it'd be an ideal scenario for us. I'd imagine it wouldn't be for Cardiff Met, and I'd imagine they'll come here with a little bit more to play for, considering that result last time. So it's going to be tough. It always is a tough game anyway. They've got good players, they're well organised, got a good manager, so it's going to be a tough game, and I very much doubt it'll be as big a score as what it was last time. Wel, Ryan, yng nghartre'r Seintiau Newydd, yng nghartre'r Pencampwyr, dyma'r her mwy anodd yn y gyngor yma? Wrth gwrs, pob un blwyddyn mae'n anodd, ond fi'n credu y ffom maen nhw mewn, mae'n anoddach byth. Chwaraewyr maen nhw wedi dod mewn eleni yn ategu at y tîm, a maen nhw wedi rhoi crasfain i nôl yng nghyn coed ar ddechrau'r tymor, so mae'n mynd i fod yn anodd ydi. Ie, 7 wythnos ers y golled na o 7 i ddim. Faint o sioc oedd hwnna i'ch system chi? Wel, ar y diwrnod, oedd lot o bobl yn gweud cyntaf yn erbyn ail, a o'n credu oedd hwnna'n sefyllfa eitha ffals ar y pryd. Ac i fod yn onest, o'n i ddim yn disgwyl i ni fod yna ar y pryd, ac ni ddim mor wael ar gêm na chwaith mor dda ar gêm na. So, jyst i balans o'r pethau mas, a dyna beth sy'n bwysig i ni fel carfan. Y ddau rheolwr yn barod amdani, felly fi'n credu mae fo werth sôn am Ryan Brobel a'r tymor mae fe'n cael i'r Seintiau hyd yn hyn. Wrth gwrs, Declan McManus yw'r prif sgorio. Ryan Brobel yn ail tu ôl iddo fe, di roed o 6 gwaith i'r Seintiau tymor yma. Mae fe'n ffigwr fel arfer holl bwysig i dîm Craig Harrison. Yndi, a dwi'n meddwl, os ti'n ymysodwr fel McManus, ti wastad yn falch o gael Ryan Brobel tu ôl i chdi, oherwydd mae'n gallu sgorio, ond mae hefyd yn gallu creu. A dwi'n meddwl, o ran y talent sydd ganddo fo, da ni'n gweld y goliau mae o wedi sgorio. Da ni'n di cael llawar yn well na Ryan Brobel yn dechnegol yn y gyngred dros y blynyddoedd. Ond pam fod o dal yn chwarae ar y lefel yma bob parch, dwi erioed i gwylio Ryan Brobel yma, mae rhaid i hwn gael y cyfle yn y cyngreiriau yn Lloegr. A dwi'n meddwl cysondeb ydy y tric, ac ydy'r awch yna ganddo fo'n bersonol, ond yn sicr pa mae ar dan, a mae o'n dechrau tanio, does am llawer wedi bod yn well, ac os mae Brobel ar dan, ti'n gwybod fydd y Seintiau ddim yn bell ohoni. 6 gol, ond mae fe dim ond i dechrau 7 o weithiau tymor yma, a mae fe'n dechrau heno, just yn gloi, oes Ryan Jenkins yn sôn am y golled o 7 gol i ddim trwy diwetha i'r ddau glwb wynebu gilydd. Yn seicolegol, pa mor bwysig yw bod Met ddim yn gadael i hwnna ffeithio nhw heno? Ie, ti'n gofyn y cwestiwn i'r person iawn oherwydd dwi wedi bod mewn ambell i gêm efo sgôr tebyg yn colli. Mae o yn effeithio arnych chdi. Dwi'n meddwl yn cefn dy feddwl, ti yn meddwl amdano fe. Bod chdi'n trio twyllo dy hun yn meddwl, da ni wedi rhoi hwnna i un ochr. Os maen nhw'n ildio yn gynnar heno, mi fydd allan o fod mewn trwbl. Ond maen nhw ddigon o brofed o fewn i tîm nhw i neud siŵr bod hynna ddim yn digwydd. Yn gwmws. Wel, mae wedi bod yn brynhawn fysi o Beildrod. Ni'n mynd i gael cip olwg ar glybiau Cymru, a fe maen nhw wedi gwneud prynhawn mewn y bencampwriaeth. Abertawe gôl gyfartal yn erbyn Wigan. Caerdydd yn ennill o gôl i ddim yn erbyn Sunderland. Mark Harris yn rhwydo i'r adar gleision. Wedyn yng Nghwpan FA Lloegr, Casnewydd yn fuddigol o 2 gôl i ddim. Merthyr yn colli o 2 gôl i ddim yn erbyn Buxton. Oes atgofion melys dy ti o cwpan yr FA? Wel, mae gen i atgofion, dwi'n siŵr am felys. Atgofion da ac atgofion ddim cweit mor dda. Gêm ola nes i chwarae Abertawe oedd yng Nghwpan FA. Oedden ni'n chwarae replay yn Craven Cottage yn ebyn Fulham, oedd yn yr uwch gyngrair. Os oedden ni'n fuddigol, oedden ni'n chwarae Man United yn y rown nesa. Nes i ddod ar y cae, efo ni ar y blaen o gôl i ddim. Bob dim yn mynd yn gret. Oedden ni'n golli o 2 gôl i un, a'r rheolwr yn beio fi am y 2 gôl. A dyna'r tro lef i chwarae Abertawe, felly diolch am yn atgoffa fi. Dwi'n meddwl bod fi wedi rhoi dy un ochr, a cefn y meddwl, ond eto, ella ddim. Werth sôn yn gloi am Gaerdydd. Bydd y goliaeth pwysig i nhw, bydd y goliaeth oedd rili eisiau ar yr adar gleision. Oedd, a Mark Harris da ni'n agosau rwan at enwi carfan i fynd i gwpan y byd, felly sgorio gôl heddiw, jyst i atgoffa Rob Page be mae o'n medru wneud. Canlyniad da, ac o beth da ni'n glywed yn llawn heiddi'r fuddigoliaeth. Fi'n gwybod, ni wedi rhoi bach o waith cartre i ti o ran carfan Cymru, felly nawn ni drafod hwnna hanner amser. Fel i ni wedi sôn y tro diwetha i Met Caerdydd wynebu'r Seintiau colli o 7 gôl i ddim wnaethon nhw. Ond mae yna atgofion melys gyda'r myfyrwyr o ware'r Pencampwyr, a hwnna beth ddigwyddodd yn 2019. Mewn y gec yn tynnu Elliot Evans! Ac oedd y cyffyrddiad ola yn cael i'n rhoi mewn gan Joel Edwards. O, mynd i dechrau setlo.
Mae honna yn bas hyfryd. Ac unwaith eto, yr amddiffyn yn gweud gwaith da! O, mae'n brobl! Yn gwneud be mae brobl yn ei wneud pan mae'r cyfle'n disgyn. Nawr te mae honna'r rhedeg yn syth i Will Evans, mae'n cadw i ben! O fewn eiliadau i'r Seintiau fygwth mynd ar y blaen, mae Will Evans yn ei chwipio i gornel yr hwyd. Wel, fi'n siŵr bydde Met Caerdydd yn croesawu canlyniad tebyg fel i'r un yn 2019 yma heno. Felly mae'n bryd i ymuno a'n timau sylwebu ni. A reminder that English language, as usual, is available with Malcolm Allen and Mark Jones. They'll be keeping you company this evening. Ond yn y Gymraeg i fynd â chi drwyddo'r gêm, mae Owain Tudur Jones a Dylan Ebenezer. Sioned, diolch yn fawr iawn, croeso mawr ato ni am olygfa fan hyn ar awyr lliwiau ola y pnawn di Sadwrn, bron diflannu o'r awyr uwchben croes oswallt. A fel y goleuni, mae'r Seintiau Newydd yn diflannu dros y gorwel. Rhyngddyn nhw a gweddill y clybiau yn uwch gyngred Cymru JD. Maen nhw'n camu i'r cae ar gyfer yr her ddiweddara gartre yn erbyn Met Caerdydd. 7 wythnos ers i'r Seintiau ennill o 7 i ddim yng nghartre'r Met yn y brif ddinas. Cwpl o newidiadau yn y ddau dîm, yn ei trwy rheini yn y man, ond fi'n gwybod bod ni'n gynnar yn y tymor. Tachledd, 5 y dachledd yn unig, ond dwi'n mynd i holi'r cwestiwn heno. Ydyn nhw'n gallu mynd drwy'r tymor heb golli gêm? A dyna lle ni arni o ran y Seintiau Newydd ar hyn o bryd. 12 di mynd, 20 i fynd. Maen nhw'n dros trean o'r ffordd yno. Ta beth? Nath yr ddau dîm gyfarch i gilydd fan hyn ar Neuadd y Parc. Un gêm fach arall i ddod fori, Pontypridd yn erbyn Ceicona hefyd, a Ceicona wedi bod yn gwellio'n ddiweddar fel oedd Owain yn sôn wrth Sioned. A dyma'r ddau dîm ar gyfer hon. Felly mae yna newidiadau ran y ddau dîm. Mae yna 3 newid o ran y Seintiau Newydd, a maen nhw'n gryfach na'r fuddugoliaeth o 2-1 yn Hwlffordd. Gyda Ben Clark, Danny Davies, Declan McManus i gyd yn dechrau heno. Cwpl o newidiadau o ran Met Caerdydd hefyd, Jack Davies a Dixon Cabongo. Nath ymuno o gas newydd yn yr haf. Yn dod i mewn, a hynny ar ôl colli gartre yn erbyn Caernarfon. Penwythnos diwetha, Owain di camu o ochr y cae i fyny i'r pwynt sylwebu. Beth am hyn? Mae'n edrych yn gryfach na gwrthnos diwetha gyda'r boes yna'n dychwelyd Owain. Ie, amddiffyn yn gry, chwaraewr canol cae yn greadigol ac yn weithgar ar ymosod wastad yn fygythiad sydd yn arwydd o dîm da yn amlwg. Dyna pam maen nhw'n bell ar y brig, edrych ymlaen i weld yr ymosod. Sislevich a Brobl yn cyfuno efo McManus i geisio achosi problema i dîm Met Caerdydd heno yma. Ac Met Caerdydd yn penderfynu mynd efo'r 3 yn y cefn, da ni ddisgwyl Emlyn Lewis reit yn y canol. Os maen nhw'n mynd i gael canlyniad da a rhoid y golliad o 7 gol i un ochr, mae rhaid i Emlyn Lewis fod ar dop i gêm. A dyna fe ni'n ddisgwyl i weld. 4 ar ganol cae wedyn, ac Owen ac Evans. Just rhywbeth tebyg i'r Seintiau Newydd yn ceisio cyfuno fo Jones o ran yr ymosod ond gwrth ymosod. Dyna fydd y dric i Met Caerdydd iddyn nhw gael rhyw fath o lwyddiant. Beth am ambell i chwaraewr sydd wedi dal dy sylw di? Wel, dwi'n meddwl Sam Jones, ffordd o'n i'n sôn yn dactegol, mae rhaid iddyn nhw chwarae. Mae gyflymder ag y ffaith fod o'n chwaraewr clyfar yn mynd i fod mor bwysig. Mae'n un peth i gael lot o chwaraewyr tu ôl y bêl, ac amddiffyn yn ddyfn, wrth ymosod, mae rhaid i chdi gael rhywun sy'n gallu cario'r bêl i fyny'r cae, a hwn ydy'r dyn yna, Sam Jones. A ble mae dechrau o ran y Seintiau? Swn i wedi gallu dewis unrhyw un y byswn, ond Leo Smith, efallai un o chwaraewyr gorau yn y gyngred pan oedd yn chwarae Gaernarfon, dim cweit wedi mynd o'i blaid o ers symud i'r Seintiau Newydd, ond pan mae ar ei gêm, mae o'n berig bywyd. Neis gweld i dad o hefyd, dol, wrthos yma'r Gogglebox Cymru, Steve Smith o Borthmadog, dipyn o gymeriad. Byddwn ni'n disgwyl gweld y dyn yma'n dipyn o gymeriad ar y cae efo'i berfformiad heno. Gobeithio bydden nhw'n gwylio sgorio ar y rhaglen yna. Gobeithio bydden nhw. Tom Owen y dyfarnwr heno, y gwr yn y canol. Yn barod i reoli'r cyfan. Ac ambell i symudiad eiliad ola. Gan y dyfarnwr hefyd a'r pencampwyr eto y Seintiau Newydd wrth gwrs
yn Ben Campwyr. A di gwneud hynny 14 o weithiau erbyn hyn. Ac yn glir ar y brig unwaith eto. Pwy sy'n gallu stopio nhw? Yw'r cwestiwn unwaith eto hefyd. Ac am bod Owain yma, nes I sôn, ydyn nhw'n gallu mynd drwy'r tymor heb golli gêm. Bach yn gynnar I holi hynny, ond dwi'n holi eto beth, Owain. Wel, os oes un tîm, ti wastad yn meddwl bod yna jans, ond dwi ddim yn meddwl. Dwi yn meddwl bod Ceicona, ni sôn amdano nhw cyn y gêm, yn gry, a dwi'n meddwl Ceicona yn Ceicona, ti wastad yn meddwl allan nhw drechu unrhyw un gan gynnwys y Seintia. Ei, pwy a wyr tam o'r golled gyntaf yn dod, ond na, dwi'n yn meddwl bod am ddigwydd eleni. Wedi digwydd unwaith yn y gorffennol, y Bari yng nghanol y 90au. A'r Seintiau sydd yr meddiant yn gynnar fel byddwch chi'n disgwyl yn pwyso. Redmond yn chwipio honna I mewn. Holl bwysig I Met am ddiffyn y cwrt Cosby dydi. Just cyn yr gig cyntaf ni sôn am Emlyn Lewis, gorau bod ar I ora. Ac yn fama, mae just un cam o flaen McManus. Mae'n disgwyl y bel ddod I fewn, mae'r croesiad yn un o safon, ond bara menyn I Emlyn Lewis ydy am ddiffyn yn gadarn ac ymosod y bel yn y cwrt Cosby, gwaith campus. Mae fe'n edrych o rywun sy'n hoffi bara menyn hefyd. Dim nonsens. Ie, di o'n i'm yn poeni am fita gormod o carbs na di. Anything goes i'r dyn yma. Mae'r rhedeg digon ar y cae ac yn ymarfer I losgi bob tamad o'r carbs ar bara. Capten Cymru Ec yn y fuddugoliaeth gampus na yn erbyn Lloegr yn gynharach y flwyddyn yma yn arwen drwy esiampl. A fydd e'n teimlo'n rwystredig da'r rhediad diweddar o ran Met Caerdydd. 12 gêm, mae wedi ennill hanner nhw, mae wedi colli hanner nhw hefyd. Dyna fel mae o ran Met tymor yma. Ennill 6, colli 6. A'r dechrau'n dda, dechrau da i'r tymor a wedyn ni. Ni cael ambell I golliad drom, ni sôn am y 7 I ddim yn erbyn y Seintiau, fel dyn nhw'n 5 yn erbyn Caernarfon, yn colli gartre penwythnos diwetha yn erbyn Caernarfon hefyd. Hefyd I colli nghwpan Cymru yn erbyn Peel, felly mae'n ar sioc fawr o ran Met. A'r rheolwr newydd yn dod mewn, Owain, Ryan Jenkins, yn lle Christian Edwards, wrth ni weld Craig Harrison, mae hwn wedi dod mewn fel te seferioed wedi bod I ffwrdd o'r Seintiau. Ie, wrth gwrs, yn amlwg o'r paratoada I Harrison efo Ceicona yn yr ha, wedyn symud i'r gelynion. Ac i'r dyn yma, jyst gwneud yn siŵr bod nhw, maen nhw mewn lle yn y gyngor ar hyn o bryd. Ti'n cweit yn siŵr sut mae'r tymor yn mynd I fynd. Maen nhw reit yn y canol, chweched, yn y chweched safle, ddim yn bell I ffwrdd o'r 5-4-3 ucha, ond hefyd, efallai fydden nhw jyst yn sbio dros I ysgwydd hefyd. Astles o dan honna, cawr yn y cefn i'r Seintiau Newydd. Munudau agoriadol. Y patrwm wedi sefydlu. Cipolwg cynta, a Smith ar meddiant. Astles eto, yn werth atgoffa chi. Seintiau ddim wedi colli yn y gyngredd tymor yma, 12 gêm, ennill 11. A rhain i'n olynol erbyn hyn. Gêm ddisgwr, dechrau tymor. Yn erbyn y Dre Newydd yn golffen gyda 10 dyn, a chi'n achub meddwl, sgwni sut dymor fydd hi. Wel, ers hynny, bant o nhw, Clark yn ôl yn y tîm heno. Redmond, Astles, Routledge yn llygadu opsiynau o'i flaen, brobl nôl at Routledge, mae'n enwau cyfarwydd dros ben erbyn hyn. Be mae colli y 7 I ddim yn neud I chi? Dwi'n gwybod sy'n Owain Tudur Jones wedi colli o 7 I ddim neu oedi, achos yw'r Seintiau ddim yn oedi drwodd nhw, cic gornel. Be mae fe'n neud I unrhyw dîm? Be mae fe'n neud pan chi'n dod I chwarae'r tîm na eto fewn cwpl o wythnosau? Fel, dwi erioed I colli o 7 gol I ddim. Dwi wedi colli o 7 gol I 1. Mae'n waniaeth mawr. Cwpl o weithiau ddweud y gwir. Da ni'n gweld y symudiad unwaith eto. Mae Met Caerdydd, mae siarp nhw'n dda, a mae'r Seintiau jyst yn disgwyl am yr un cangymeriad efo'r hediadau'n gallu mynd tu ôl i'r amddiffyn. Daniels yn fanna. Redmond. Astles oedd yno. Ond y gol geidwad yno cyn hynny, Alex Lang. Taclus gan Lang.
Yn gyson yn y gol ys i Will Fuller adel. Fuller gyda Merthyr erbyn hyn, yn gweld bod nhw wedi colli yng Nghwpan Lloegr. Ond Seintiau taro eto, edrych am Astles ma nhw. Sgorio nhw syth o gic gornel yn wythnos diwetha, felly chi byth yn gwybod yr ein. Ie, jyst i fynd yn ôl Dyl, o ran colli o 7 gol. Mae o'n gallu effeithio na chdi'n feddyliol. Dwi'n meddwl y negas i Met Caerdydd ydy, mae hyn yn gallu digwydd i unrhyw un yn erbyn y Seintiau Newydd. Felly, ceisio roed o un ochr a dechrau'r gêm yma yn dda. Maen nhw wedi gwneud hynna. Amddiffyn y gic gornel yna yn ddigon cyfforddus, chydig bach gormod ar y bas, ond ie, mae siap nhw'n hynod bwysig. Y risg drwy chwarae mor amddiffynol y hyn ydy, os ti'n ildio'n gynnar. Mae yna fynydd i ddring o wedyn. A hefyd o ran meddylfryd rheolwr newydd yn ei dymor cynta, am yn be mae'n ei wneud o ran Ryan Jenkins yn gydach y dan tymor, wedyn mae'n dod i ben mewn steil yn erbyn y Seintiau. Gen i weld sut fydden nhw'n ymateb heno. Sut fydden nhw'n paratoi'r tîm heno. Mae'n ras fan hyn, mae Sislovic yn gwylio. And Chris Craven, CJ Craven, yn ei alw fe, nôl at Lang. A Craven gynt o'r Seintiau Newydd hefyd, yn ni'n gweld cyfaliad gyda sgorio wythnos yma. Lewis Rhys a Craven ar ryw fainc wrth ochr y cae. Yn edrych bod yn mynd o'r ysgol. Diddorol clywed nhw. Yn siarad am ei amser gyda'r Seintiau. Tîm cartre a'r meddiant. Yn ddwm, digon o amser. A fel ni'n gweld, fel mae wedi sôn hefyd, pawb tu ôl y bil o ran Met Caerdydd. Dwi'n credu, welwn ni nhw yn mentro rhy bell allan o'i hanner ei hunain ar hyn o bryd. Clark, Sislovic nawr. Hat-trick yn y gêm ddwetha, 7 i ddim na. Yn fant nhw eto, Leo Smith. Cadw'r meddiant, Met yn ceisio cadw'i siap. Edrych am McManus, Cam sefyll, mae Cyman yn dod i ben. Ie, unwaith eto, Met yn drefnus dros ben. Yr unig broblem efo gwneud hyn, ti angen ymosod rhyw ben, ti angen ennill parch y Seintiau Newydd, neu mi nawn y dywasgu di nôl fel mae'r gêm mynd ymlaen, a da ni'n gweld mi o'n a Cam sefyll, a ni'n teimlo efo'r peniad yn sicr, ac pan mae Emlyn Lewis y dyn yma yng nghanol yr amddiffyn, yndi dwi wedi sôn amdano fo'n amddiffyn yn y cwrt Cosby, ond hefyd mae o'n siarad lot. Mae o'n drefnus yndi, ond mae hefyd yn trefnu o'i gwmpas o. A da ni weld o'n siarad efo'r bois o'i flaen o'i ochr o. Mae hynny'n mynd i fod yn mor bwysig a unrhyw beth heddiw y cyfarthrebu. Mae 8 munud i mynd, ta beth. Mae'n parhau'n ddi-sgôr. A mae'r Met, gyda 3 chwaraewr yn hanner y Seintiau o'r cae am nawr. Ond ti jyst yn sbio hefyd, da ni'n gweld chwaraewr canol cae ar y sgrin. Dyn nhw ddim yn symud. Mae Baker a Cobongo wrth i ochr o. Sam un o'n nhw yn mentro camu fyny'r cae. Fydden nhw'n sgorio neu sy'n dipyn o sioc i ddweud y gwir. Felly maen nhw jyst yn gadael y boys yn y cefn a jyst gofyn i'r 3 ymosodwr. Reit, efallai bod chi'n gorfod gwneud hyn. Chubb, Evans a Sam Jones. Efallai sa rhaid i chi wneud hyn ar ben eich un bach. Da ni'n aros yn ôl. McManus. A'r rhediad, oedd wedi oed i'r rhediad rhyw ychydig, creu lle yw hi'n bron rheoli. Ddim sioc bod honna yn drosedd. Dyma fe, y gwr wrth y cyw, Ryan Jenkins. Mae'n 38 oed, y cwestiwn mawr yw yn iau na Owain Tudur Jones, yn cael ei ben blwyddyn Ionawr. 84, Ionawr 84. Mae o'n hun na fi. Cwestiwn oedd e, o'n i'n gweud bod yn iau. Mae'n hun na fi, yn amlwg mae'n defnyddio bach o just for men, swn i'n dweud, i gadw'r gwallt yn dywyll, ond dyna fo. Yn iau, yn hun, mae'n ddrwg da fi ddim yn dalach, allai sicrhau hynny. Sy'n llawer o reini o gwmpas, Astles, falle, fan hyn. Mae'n fwy llydan. Yndi, na'i'm dadle fe yna. Sislovic. Dwi'n agosáu at y 10 munud y Seintiau. Yn am yn Edgar, maen nhw'n disgwyl hyn, maen nhw'n gyfarwydd o hyn. O wythnos i wythnos. Edrych am yr hanner cyfle
Ond am bas gan Sizlovic, cyffyrddiad lleia at Brobl hefyd. Yn un da, Brobl yn cael tymor da, felly hefyd Clark yn ôl yn y tîm heno. Clark, McManus a Danny Davies yn ôl yn y tîm. Mae at Redmond a Rither lawr y chwith yn y croesiad. Yn gyfforddus i lan, 10 munud, a fel ni wedi sôn, Emlyn Lewis yn uchel ar cyfarwyddiadau. A gret gan y gol geidwad yma. Mae rhaid i'r dyn yma fod Ariora hefyd. Dod allan, gwneud siŵr, diolch yn ceisio pwnio'r bêl, dal gafel arni, ond oedd y Saints yn lledu'r chwarae, un ochr yr cae, wedyn y llall. Diolch fatha bod 10 munud wedi mynd heibio a bod nhw'n siomedig. Mae nhw'n symud y bêl, ond bob parch i Met sydd wedi cyrraedd yr amser cynta, just ticio'r bocs, 10 munud i mynd, dal yn ddisgor, digon hapus, ymlaen i'r 10 munud nesaf rwan. Edrych am uchelgais, ni'n gwybod beth yw'r uchelgais o Seintiau Newydd. Pymthegfed pencampwriaeth. Os gwelwch yn dda. A Met, bod nhw wedi bod i Ewrop ac ati, dwi'n wedi cael y 6 ucha. Ers 2018 erbyn hyn. Maen nhw'n llygadu hynny. Anlwcus. Gan Sizlovic. Bongo sy'n dechrau heno yn colli meddiant mewn man peryglus. Clark. Ydyn nhw'n gallu manteisio. Routledge at Brobl. A Seintiau. Cael y pethau i symud. Dyw Met ddim yn symud, allan o'i sefleoedd. Mae'n drawiadol iawn. Leo Smith, nôl at Brobl. Nôl at Routledge. Digon o gyffyrddiadau. McManus ar clip bach. A Met o neb yno. Dyna'r broblem pan ti'n chwarae fo'r 11 tu ôl y bêl. Dim hyd yn oed yn cadw ymysodwr yn agos at amddiffynwyr. Sgen ti ddim outball os lici di. Sgen ti neb i anelu tuag at. Sy'n golygu ton ar ôl ton a dyma nhw'n mynd unwaith eto. Astles yn mentro ar cefn. Galw am y bil, pam lai sy'n lot o waith amddiffynol da fe wneud. Routledge yw e am fentro. Brobl. Yn y canol, maen nhw'n cywio. A Sizlovic. Ond McManus eisiau honna. Routledge. Mae'n glando at Redmond wrth ochr y cwrt. Chi'n teimlo'r pwysau'n cynyddu fan hyn. Leo Smith. Smith. Mor greadigol ar ei ddydd. Clark. Routledge. McManus. Emlyn Lewis yn ei wylio. Yn tynnu gris, gwedwch. Mae'n llawer o gwyno gan McManus o'r dyfarnwr yn gwylio. O, mae'n dal yno i'r Seintiau. McCarthy i fyny'r cae. O, mae'n gic rydd, a chi'n gwybod be, bydd Met yn dathlu honna, byddwn ni'n tybio. Mae'n jyst yn golygu bod nhw'n gallu bita fewn i rhai eiliadau. Sam Jones yn gwneud ei waith yma yna. Os ti'n gallu dal y bêl i fyny, ennill y gic rydd, jyst i dynnu'r pwysau. Mae'n dipyn o glec yn ei gefno. Bod Danny Davies yn mynd am y bêl. O, na ryw dynnu Cris bach gan y dyn yma. O bosib. Rhaid i Emlyn Lewis wneud yn siŵr nad ydi o'n mynd yn rhyd un ar McManus, jyst rhag ofn. Danny Davies nôl yn y tîm heno. Dilyn anaf bach yn hym y tymor diwetha. Un o chwaraewyr gorau'r gyngrair. Dyna pam nath y Seintiau ei ddenu o gei conna. O, Met yn siomedig. Routledge yn cael gymaint o gyffyddiadau yn barod heno. Clark nawr, gymaint o le gan Clark yng nghanol y cae. Lledu pethau. Smith a Brobl, rhediad hwyr gan Clark. Wel, McManus yn ei gadael i ac yn glyfar yn gwneud hynny. No Met yn dal i tir. Ro'n ni gyfri'r cyffyrddiadau o ran Routledge, fe o'r angor, felly fe sy'n gweld y bêl gymaint. Clark ddim yn belltio, byddwn ni'n tybio. Astles eto. 2 linell. Ac ar hyn o bryd, maen nhw'n gwneud eu gwaith yn amddiffynol.
Routledge eto. Brobl di gweld honna. McManus yn llygadu'r croesiad, cyffyrddiad. Wel, mae wedi taro fe yn ei ben, a does dim llawer o symud fan hyn. Chwaraewyr y Met yn galw draw yn syth. Emlyn Lewis i lawr, yn amlwg wedi cael ei daro yn ei ben. A mae driniaeth yno o fewn eiliadau, braf gweld hynny. Chwaraewyr pwysig lawr, ond mae'n bwysig bod yn derbyn y driniaeth gywir fan hyn hefyd. Oedd yn edrych o fod e allan ohoni am eiliad. Ie, o bosib, gobeithio bod o'n iawn. A bod Emlyn, dwi'n siŵr fydd o'n, wel, diolch ddim yn un am aros i lawr. Fydd o'n gobeithio dal i chwarae, ond yn amlwg, os mae wedi cael ei gnocio allan, neu'n agos at hynna. Yr rheola dyddi yma ddylio fo adael, felly gwni weld sut mae hyn yn mynd i effeithio Met Caerdydd. Ond o ran y symudiad, nathon ni weld, oedd yn arwain at y digwyddiad. Y tro cynta i un o chwaraewyr Met gamu allan o safle. Jack Davies oedd y chwaraewr, lle nath o gamblo. Oedd o'n meddwl bod o'n gallu rhyngipio, a doedd o ddim. Chydig bach allan o safle yn golygu yn sydyn iawn. Joshua Daniels mewn chydig bach o le ar yr asgell dde i achosi problema. Daniels yn enw cymarol newydd, falle, chi'n wedi bod yn gwylio gymaint yn ei tymor yma, di mynd yn yr haf o Moethig yn adran un. Jenkins nawr yn gwylio yn bryderus, yn braf gweld Emlyn Lewis. Ar ei luniau erbyn hyn. Oes da nhw sy'n dod o fyna? Edrych fel ni. Mae'n digon oil. It's cael ei daro yn y bil, yn ei ben gan y bil digwyddodd e. Yn amlwg ydi, falle glanio yn galed. Ie, da ni'n gweld y digwyddiad yma. Ti'n gweld, mae jyst yn camu allan o'i safle Jack Davies yma yna. Croesiad yn dod i fewn. Ie, syth yn ei wyneb o. A diolch yn glanio mewn ffordd dda o gwbl chwaith do. Swn i'n synnu'n fawr iawn os fyswn ni'n gweld Emlyn Lewis. Chwaraewr mor bwysig wrth gwrs, ond i iechyd o sydd yn bwysig, ac fel tîm rheoli, tîm isio gweld Emlyn Lewis yn gadael, ond dwi'n meddwl fydd o'n cario ymlaen yn y gêm. Pryder yn amlwg o ran tîm y fforddi Met Caerdydd. Emlyn mor bwysig i'r tîm yma. Fel ni'n sôn, capten Cymru Chris Baker yw capten Met, ond Emlyn yn capten answyddogol, mae'n siŵr, o'r tîm yma. Ie, mae'n anodd gwybod oherwydd erbyn i'r ffisio gyrraedd Emlyn, ella bod o'n ôl yn effro, os mae wedi cael ei gnocio allan. A wedyn yn amlwg, dyn nhw'n gallu gweld y digwyddiad eto. Seintiau edrych am Astles. Ac Astles yn cyrraedd yno. Ond y bil ddim yn cyrraedd y gol. Ie, dyna lle fysa Emlyn Lewis. Mae'n siŵr o ran i safle fod ei stopio'r cawr yma yn y cwrt Cosby, ond fel o'n i'n sôn, efallai bod Emlyn Lewis ddim yn un am ddeud bod o wedi cael ei gnocio allan, ella bod o ddim yn gwybod, ac os mae'n ôl yn effro pan mae'r ffisio ni gyrraedd o, wel, mae'n anodd wedyn os dyn nhw'n gweld y digwyddiad eto fel da ni'n gallu weld ar y sgrin. Astles yn siomedig nad ydy wedi taro'r targed yma. 9 munud i mynd erbyn hyn ar ôl yr oedi. Falle bod chi'n clywed ychydig o'r tan gwyllt sydd yn ffrwydro o gwmpas Croes Oswallt ar hyn o bryd. 5 o dachwedd wedi cyrraedd. Llawer o dan gwyllt fan hyn, hyd yn hyn. Wrth i Clark ar gan fod Routledge. Crysau gwyrdd o gwynna o gwmpas y cwrt Cosby. Leo Smith. Hwn yn gallu agor y clo, felly hefyd Sislovic, mae'n gymryd opsiynau gyda nhw o ran hynny. Chydig o frwydr, ond Sislovic yn dal i dir. Routledge, McManus yn cael ei orfodi yn ôl. Gwr y goliau, tymor yma. Daniels, Brobl. Pawb yn gyfforddus ar y bel, a Daniels yn gwasgu ffordd drwodd. Nawr mae'n agosau yn y canol. 4 ohonyn nhw. A Brobl am y gol. A ni thorani ddi ar draws y gol hefyd. A Met, cario ymlaen, yn ddisgwr. O'n i'n disgwyl gweld y rhwyd yn symud yma na dol. Mae'n taro hon yn lan. Dwi'n meddwl bod o'n i tharo hi'n syth. Mae'n ffigio fo'r croesiad. Mae'n heibio'r amddiffynwr yn llawer i hawdd a ti'n gweld yma na di ddim yn bell o gwbl. Nath hi'n symud na ddo, un ffordd neu'r llall. Yr ongl lan, hyfryd, gweld i lygyd jyst yn edrych ar y gol.
o'r dechrau, cyn y ffigio, cyn yr ergyd, oedd yn edrych ar y cornel. Dwi'n meddwl fel amddiffyn, allu ddim cael dy giro. Ei, mae rhaid i chdi neidio fewn i geisio stopio'r croesiau ti'n meddwl sy'n dod, ond mae yna ffordd o wneud hynna heb werthu dy hun a tynnu dy hun allan o'r gêm yn gyfan gwbl. O, mae 20 munud i fynd a mae'n parhau yn di-sgôr. Ond dyma'r cyffuriau cyntaf, dwi'n meddwl mae Conor Roberts di gael yn y gol gan y Seintiau Newydd. Diolch di cael dim byd i wneud o gwbl, dim hyd yn oed unrhyw fath o fygythiad o arbediad i wneud, diolch di gorau dal croesiad. Roberts yn y gol i'r Seintiau, di gofod aros am ei gyfle i fod yn rhif 1. O fe sydd yno erbyn hyn. Gol geidwad y cwpanau tymor diwethaf i Astles. Fentro. Clark. Gymaint o opsiynau peryglus dan wrth ochr y Cwrt Cosby. Routledge, Daniels nawr, dyma Brobl yno eto. Mae'n teimlo fel mater o amser, ond mae'n parhau yn di-sgôr, a dyna'r peth pwysig o ran y Seintiau Newydd. Ond dyn nhw'n mynd yn cyrraedd hanner y Seintiau'r caid, os dim bygythiad ymysodol yna o gwbl. Ond dyna sy'n pryderu chi, le mae Astles yn mynd, gwedwch, mynd am dro bach. Arno Sadwn, Pamlai, Redmond, Astles yn ôl yno. Mae'n cael tymor da yn y cefna. Mae'n hawdd disgwyl lwmpyn mawr yn y cefn, ond a wedi bod yn gyffeiliad ers cyrraedd yma. Cofio gweld gyda'r Rhyl blynyddoedd yn ôl. Clark. Hanner eiliad, ych chi'n meddwl, oedd Clark yn mynd i Fentro. McManus, mae fe'n hoffi'r cyffyddiadau bach na. Dwi'n siŵr sy'n gyd chwaraewyr yn gwerthfawrogi nhw bob tro, chwaith. Os dyn nhw ddim yn gywir, na'r broblem. Routledge, lle, lawr y chwith, Crysau yn cywio yn y canol. Redmond, maen nhw ddim yno, ar y postyn pella. Maen nhw dan bwysau Owain, dyn nhw ddim dan warchau. Lle mae'n ar un peth sy'n mynd o blaid Met fan hyn, yn ôl y dawi Redmond eto, mae fe'n eistedd ar y chwith na. A wneith y Met gael cyffyrddiad bach. A nôl ni. Mae yna jyst gymaint o... Wel, does o ddim parch o gwbl gan y Seintiau tuag at Met. Dyn nhw'n wedi gweld dim byd yn ymosodol. Dyna pam, da ni'n dechrau gweld Astles yn ymuno fo'r ymosodiadau. Os nad Astles, mi fydd Danny Davies. Maen nhw'n gallu amddiffyn efo mond un dyn yn ôl. A di o'm hyd yn oed ar eich llinell hanner. Sydd yn dangos, maen nhw mewn rheolaeth ar hyn o bryd. A fel dwi'n deud, oll ma'n gymryd ydi eiliad i un o chwaraewyr Met. Beidio canolbwyntio. A dyna hi, fydd y gol gyntaf fewn a bosib mwy. Ond ar hyn o bryd, maen nhw'n gwneud i swydd yn dda. Sislovic, ble mae hon yn glanio. Wel, Met oedd yno gynta, hanner ffordd drwy hanner cynta. Mae'n parhau'n di-sgôr. Fel mae Owain yn glawni, ddim wedi gweld dim yn ymosodol gan yr ymwelwyr, ond ar ôl colli y saith i ddim yn y gêm ddiwetha, falle nhw dderbyn yn ei Brobl nawr. Seintiau, Daniels eto. Wel, yn gweld y dacl yn dod. Clyfar yn creu'r cyfle. Dwi'n credu, mae Clyfar oedd e, cyn i weld i eto. Dwi'n cytuno fo chdi, sgan i'n syniad ben ath o de. Swn i erio di trio hynna, ond oedd yn edrych yn neis. Briliant, da iawn. Da iawn lang unwaith eto. Dwi'n meddwl mae rhyw sgil bach hyfryd oedd i dylgon i weld rwan. Daniels. O, just flick bach. Yn edrych yn eitha syml, ond dwi'n yn profi'r hyder sydd ganddo fo rwan yn cadw le yn y tîm, yn chwarae'n reolaeth. Mae hyder ganddo fe, mae hyder gan y Seintiau. Heb colli hyd yn hyn yn y gyngred tymor yma. Cyfle i wylio hon heno yn hwyrach ar S4C, hanner awr wedi 8 Cymru yn erbyn y Crysedion. Na ni ddim sbwylio'r cyfan gan roi'r sgôr i chi, ffidwch poeni. A'r rhediad hir na heb fuddugoliaeth yn erbyn Seintiau Newydd. A fydd hwnna'n parhau at McManus, peniad dewr. Ni wedi bod yn gwylio Emlyn Lewis yn ofalus eto gael y darod ar bel, yn awgrymu bod e'n holliach. Wel, i ddechrau am beniad, da ni ddim yn synnu o nabod y dyn yma, ond o feddwl bod o wedi cael ergyd i wynaf chydig bach yn ddiweddarach yn y gêm. Ond eto, allu ddim rhoi cic rydd am hon, dwi'n meddwl. Dwi'n chwarae perig, mae McManus, mae'r bel mor isel, gwn i weld os dwi'n gywir yma yma. Dwi'n yn codi droed, Emlyn sydd yn rhoi i ben yn isel, felly dwi'n meddwl, mae hwnna'n, wel, sam rhyfedd bod McManus yn cwyno. Mae ffarm o Geredigion yn gadarn yn y cefn i Met Caerdydd.
wastad yn rhoi popeth at yr achos. A'i deulu wastad yn gwylio ymlaen, ond dwi dad oedd yma heddi achos bod y marchnad defed yn Aberystwyth. Pethau pwysig, gan i siarad â'i fam cyn dechrau'r gêm. 5 munud ar hugain di mynd, di-sgwr. Ni'n gwylio'r cloc, ni'n gwylio'r sgwr. A ni'n cyfri'r cyffyrddiadau wrth i'r Seintiau bwyso eto. Llwy reoli. Ond, so bod hi'n di-sgwr. Gobeith yn parhau i Met Caerdydd. Routledge. Opsiynau yn cyrraedd o'r cefn. Yna'n siomedig. A Chubb. Yn cwblhau'r gwaith. Yn drach ar lle Maskels unwaith eto. Fel oedd Owain yn gweud, mor bell i fyny. Y low block maen nhw'n gael y hyn, Dol. Maen nhw hefyd yn gael yma'n parcio'r bws. Chydig bach o bob dim. Ond ar hyn o bryd, mae o yn gweithio. Herwydd, nid yn unig mae'n ddi-sgôr, ond o ran cyfleoedd ar y gôl hefyd. Maen nhw wedi cadw hynna i lawr i ddim bron. Heblaw y croesiadau. Ydy Lang yn brysur o ran y croesiadau. Dwi'n gwybod hynny o arbediadau hyd yn hyn. Ie, ar low block yn effeithiol. Hyd yn hyn, yn hoffi hwnna, parcio'r bws yn arfer gweud, fel low block yn swnio'n fwy technegol na parcio'r bws. Sizlevich yn cyflymu pethau, unwaith eto. Lle ar yr esgyll, Daniels at McManus, siomedig gan McManus. A'r prif sgoriwr, unwaith eto, yn ei chanol i. 11 gol hyd yn hyn gan McManus, 6 yn y 5 gêm ddiwethaf. Mae'n sgorio 9 gêm yn olynol. A weithiau, dwi'n dal ddim yn edrych fel bod e'n argyhoeddi chi, ond mae'r ffigurau yn dweud y cyfan esgydau'r tymor diwetha. 24 o goliau yn y gyngrair. Felly mae'n gwybod beth mae'n wneud. O, yndi, mae'n berig bywyd ydi. Ond mae hefyd yn dod â rhywbeth ychwanegol. Mae yn dal y bel i fyny ar y degau. A ti angen mewn tîm fel hyn, dwi'n gwybod Man City yn ennill ryw chyngrair tymor dwytha, dim ymosodwr penodol. Ond ar y cyfan, hyd yn oed os wyt ti'n dîm sydd yn licio chwarae pêl-droed, sydd yn licio cadw meddiant, ti dal angen rhywun fyny yn yr ymosod fel McManus. Just i fod yn y fan a'r lle, yn y lle cywir yn y cwrt Cosby pan mae'r cyfleon yn dod. Ni wedi gweld llawer o dîmau, y mwyafrif o bosib, yn chwarae'n amddiffynol yn ebyn y Seintiau. Yw hwn yn enghraifft eithafol o hynny o wein? Yndi o bosib, ond eto, o'n i'n sôn cyrraedd 10 munud, wedyn 20. Da ni'n dechrau cyrraedd y cyfnod yma, yn yr hanner cyntaf, lle fydd y Seintiau, fydden nhw'n poeni, ddim o gwbl, fydden nhw byth yn panicio, ond mi fydden nhw'n dechrau meddwl, mae yna hanner awr di mynd heibio, da ni'n di cael fawr o gyfleon ar y gôl, ydyn ni'n gorau dechrau meddwl am wneud rhywbeth chydig bach yn wahanol. Nôl gyda Redmond, Daniel Redmond. Routledge. Smith yw'r opsiwn. 8 munud ar hugain. Wel, mae'n chwarae walking football fan hyn. Mae'n teimlo fel yni ar adegau fan hyn. Gêm o gerdded o wedyn. Maen nhw'n gallu cyflymu pethau'r canol bwyntio sy'n angen reidiol o ran chwaraewyr Met Caerdydd. Elliot Evans yn gwylio Adrian Sizlevich. Astles, mae hwn yn mynd i daro un y funud. I cael y teimlad. Pwy o wyr ble fydd y bel yn mynd. Redmond eto. Sizlevich. Dyn nhw'n panicio na di. Ac fel da ni'n gweld y bel yn mynd ar y chwith, maen nhw'n cadw meddiant. Dyn nhw'n mynd ar gydio beg llawar, a efallai dyna pam Dol. Ond dwi'n newid glywed, mae Mark Jones a Malcolm Allen i'n ochr ni fanna, clywed Malks wrthi. Mae Malks dwi'n newid glywed yn deud, sa fo'n gallu chwarae yng nghanol amddiffyn Seintiau Newydd. A sa Nick Parry'n gallu chwarae fel cefnwr chwith. Fel y mae ar hyn o bryd. Mae'n edrych yn ddigon syml dydy, ond ti'n gwybod be, bob parch i Met Caerdydd oherwydd, da ni wedi trafod digon y ffaith os ti'n colli o 7 gol i ddim, sut mae'n dy effeithio di. Wel, drwy chwarae'r siep yma a cadw'n drefnus am hanner awr, mae'n dangos bod gen hein gymeriad o fewn i carfan nhw. Ddim sôn amdano chdi yn y tîm, chwaith Dol. Right back eich? Wel, blynyddoedd maith yn ôl i bont Rhydfendiged, na'r uchafbwynt yn yngyrfau. Mae'n amddiffynol dros ben, a mae fe'n gweithio. Yn amddiffynol, ond yn effeithiol. Ar hyn o bryd, wedi cael dod anfon allan i chwarae i dîm a'r cyfarwyddiadau fel hyn. Mor amddiffynol o hyn o wein. Allai'n cofio cweit fel yma, yn enwedig y chwarae Fangor yn Ewrop, lle o'ch chi'n chwarae'n ebyn tîm a da yn cadw meddiant. Brobl nawr yn sydyn, ochr y cwt Cosby.
Gwyro allan, oddi ar CJ Craven am gic gornel. Ie, mae jyst yn bywiogi fanna dydi. Brobl tu allan i Cwrt Cosby. Dyna lle maen nhw eisiau fo. Gallu ffigio, heibio. Cabongo jyst yn... Dwi'n gwybod os mae'n jyst yn rhyw lithro. Gwaith amddiffynol dda. Jyst i gael y bloc. Ond dwi'n meddwl yn dactegol mae'r rheolwyr oherwydd y cyrsio hyfforddi yma. Fysa ti'n mynd gweld hyn 15-20 mlynedd yn ôl, Del. So ti'n mynd gweld tîm yn amddiffyn mor ddim. Mourinho sydd wedi newid, bob dim dwi'n meddwl de. Chwiban yn stopio pethau. O ran goliau, y tebygolrwydd yw bod y Seintiau mynd i sgorio. Mae'n wedi sgorio 37 yn ei 12 gêm. Mae'n 10 yn fwy na'r clwb nesaf. Bala yw'r reini sy'n drydydd. Felly 7 pwynt yn glir o Ceicona ar ddechrau'r noson. Ceicona yn chwarae nos fori. O ran y goliau, mae'r gwahaniaeth yn drawiadol. 12 sgoriwr gwahanol o ran y Seintiau. Mae Cmanes wedi cael 11, Drobl wedi cael 6. 3 chwaraewr sydd wedi sgorio i Met Caerdydd. Hyd yn hyn, tymor yma. Sam Jones yn arwen y ffordd. Mae fe wedi cael 6. Felly fydd hynny yn help yn amlwg. Mae wedi clipio hat-trick tymor yma. O flaen camerau sgorio yn Aberystwyth. Wedi dod yn agos i hynny hyd yn hyn eto. Mae nhw'n gadarn. Yn ei ddweud hynny, Chubb yn erbyn Sislevich. Yn fywiog, felly hefyd Leo Smith, Routledge, pwy sydd yno ar y chwith? Redmond, wrth gwrs sydd yno ar y chwith. Clark, symudiad da gan y Seintiau, dyma'r cyfle, eto'r croesiad, y cyffyrddiad ola. Yn un siomedig, ond Lang yn barod amdani. Ie, da ni dechrau gweld, fel arfer mae'r dyn yma'n angori ganol cae. Yn fa yma, chwarae'r 1-2, cyfuno fo Clark. Croesiad ydy, dwi'n siŵr, neb yn gwneud yr hediad beth bynnag. Ella sa wedi bod chydig bach yn well yn cadw'r bel ar y ddeiar, tuag at y post yn agosen, a gobeithio fo McManus yn mynd i ddod yn fyw. Tymor y Met i cael ei rannu'n ddwy mewn ffordd, 12 gêm ar dechrau'n gampus, ennill 4 allan o 5. A bob tro nhw'n ennill, nhw ddim yn ildio. Ond, yng nghanol y rhediad na, yn ildio 5 yng Nghanarfon. Na'r sioc cynta tymor yma. Ac ar ôl y rhediad, da'r 5 gêm, mae colli o 7 i ddim yn erbyn y Seintiau. Ac ers hynny, maen nhw wedi colli 5 allan o 7. Mae'r rhediad wedi newid yn llwyr yn y gêm diwetha yna. Sislevich yn cael ei amgylchynu. 3 o chwaraewyr y Met o'i gwmpas, Elliot Evans, mor greadigol, ond yn ôl yn ddwfn, ni'n gweld heno. Elliot Evans, bellach yn aelod o'r tîm hyfforddi, yn arwen yr Academy. Seintiau ddim yn gysraffu amser, pan mae'r bil na mynd allan. Nôl o hi. Redmond wedi mentro o'r chwith i'r canol. Ceisio dylanwadu ar bethau fan hyn. Mae'n groesio dam am y McManus yn aros amdani. Ond oedd Emlyn Lewis yn o gynta, safle pwysig. Ia, mi oedd hwnna'n groesiad o safon. Y ffaith bod Emlyn Lewis yn bron yn gwynebu gol i hun. Gwneud digon i glirio. Oedd o wastad mewn rheolaeth o'r sefyllfa. Da ni'n gweld, mae just cael siap i gorff, just yn gywir ar yr eiliad ola'n clirio. Gwaith da eto, mae Redmond efo'r croesiadau yna. Mae rhaid i gael lawr, neu mi wneith o ffeindio rhywun yn fuan. Drobl, McManus, os na gyfle. Mae'n tyran i'r ergyd. Redmond ar ergyd. Met dal yno, nawr de. Dyn nhw'n gallu ail osod, bod yn drefnus. Wrth yw'r Seintiau geisio creu eto Brobl. Ond, ni'n mynd i ddweud bod hi'n ôl gyda'r Met, ond ar un yw'r patrwm. Davies i'r Seintiau. Routledge. A mae Astles yn y canol erbyn hyn yn barod am hon. Ac eto, ni'n gweld Met yn clyrio. Eto ni'n gweld Emlyn Lewis yn clyrio. A pwy sy'n mynd i dorri gyntaf mewn ffordd? Yw'r Seintiau gallu torri drwodd neu'r mir amddiffynol na mynd i chwalu wrth i Sislevich? Darodd hi yn isel. Eto, Lang yn hapus i gydio'n honna. A gorwedd. Ar afi pethau. Ie, dim yr ergyd ora, mi o'na wiriad bach. O bosib yn erbyn Clark, dwi'n meddwl oedd o. Sa'r gwiriad chydig bach mwy, sa'n di gallu achosi problema. Ti jyst yn gweld, sa'n wedi gallu
Golygu bod Lang yn mynd un ffordd ar bel yr ochr arall. Ond dwi'n meddwl bod yr ergydion o'n bell yn profi bod nhw'n just yn dechrau teimlo'n rhwystredig dol. Does o ddim ffordd tu ôl i amddiffyn Met, di'r lle ddim yna, gan i bod nhw'n amddiffyn mor ddifn. Dydy'r croesiadau rhan amla ddim yn cyrraedd dynio mewn crys a streips gwyrdd a gwyn, sy'n golygu y dacteg nesaf di'r ergydio bell. Eiliad fawr, cyffyrddiad i'r Met yn hanner y Seintiau o'r cae. Ddim yn gwybod llawer o hynny, Harry Owen sydd ar ras. I mewn dy'r dacl yn tafod i'r tîm cartre. Mae wedi bod yn 35 munud ers i ngwddw fi droi i'r cyfeiriad yna dol. Mae'n ngorff i'n chydig bach o sioc yma. Os bod chi'n gwylio tennis, os chi'n ystod yn canol y cwrt, chi'n mynd o chwyth i dde a chwyth i dde. Ni ddim yn cael y broblem yna heno. I gadw'r balans, byddwn ni'n symud yn gyddfe yr ochr arall yn yr ail hanner. Byddwn chi'n tybio. Astles eto. Ni mewn y 10 munud ola yn yr hanner cyntaf. Mae'n wahanol iawn o ran patrwm y gemau diwetha ni wedi bod yn cael, mwy cystadleuol ac ati, fel mae gweddill y gyngor yn dueddol o fod, ond tîm y gŵr yma, Craig Harrison, yn arwain y ffordd, yn arwain y gad, unwaith eto, a Harrison yn ôl gyda'r Seintiau. A'r newid yna yn yr haf, ni'n hawdd anghofio, Anthony Limbrick oedd yma yn yr haf, ennill y gyngor tymor diwetha, ond y siom o fethu yn Ewrop yn arwain at y gŵr yma, gŵr gyda'r sbectol yn y canol, Mike Harris. Cael gwared o Limbrick ac yn ôl dath Harrison. O, tacl da. Met. Falle'n teimlo chydig fwy hyderus. A mae yna digon o chreuwyr yn cyrraedd digon o thwyo yn siomedig. Mae'n angen mynd yn ôl nawr, achos yw'r Seintiau ddim yn gwastraffu amser. Roberts at Clark. Mae Clark di cario ddi yn ddofn mewn i hanner Met Caerdydd. Maen nhw'n drefnus. A maen nhw'n cadw'r drws na ar gau ar hyn o bryd. Sislevich a Redmond, y ddau yn gallu achosi gymaint o broblemau. McManus, neb yn y cwrt Cosby gan y Seintiau Newydd. Dyna'r broblem. Ond na fydd hi'n broblem os yw Clark yn gallu creu rhywbeth. Redmond, nawr dem maen nhw'n barod ymlaen i Leo Smith yn llygadu hanner cyfle. Emlyn Lewis yn penio. Routledge. Clark yn sydyn, mae'n agor i fyny i'r Seintiau, mae'n goiro i'r gol ac ar ôl yr holl amddiffyn, yr holl ganolbwyntio, un eiliad, un ergyd, un gwyriad a mae'n gol. Y Seintiau Newydd 1, Met Caerdydd dim. A mae'r cwbl yn dod dylan, mae'n iawn i amddiffyn efo 11 dyn, ond oedden ni'n sôn am y dyn just cyn y gig gyntaf, Sam Jones yn yr ymosod. Mae rhaid i chdi ddal y bel i fyny. Dwi'n gwybod bod o'n ddyfnach, efallai ti di arfer derbyn y bel os y llinell hanner. Mae'n derbyn hon just tu allan i'r cwrt Cosby, mae cyffyrddiad yn drwm, a wedyn ffwrdd â nhw. Dyna'r oll mae'n gymryd. Herwydd mae Met mewn sefyllfa gri. Da ni'n gweld camreoli'n fama, a wedyn maen nhw just yn disgwyl am yr hanner cyfla. O'n i'n meddwl mae dod i fewn ar ei droed de i fewn teg at y cyrff bod Clark yn gwneud hi'n anoddach iddo ei hun. Na, dim problem. Os y wiriad bach, oes. Dyna sy'n mynd ar bel heibio Lang. Ond chwarae teg iddo fo yn y cwrt Cosby yn fodlon. Cymryd y cyffyrddiad a wedyn yr ergyd teg at y gol. Chydig bach o look. Ond ti'n gwybod be? Maen nhw'n heiddi chydig bach o look. Wedi rheoli llwyr ar sgôr nawr yn adlewyrchu hynny gol i ddim. Ben Clark sydd i chalu. Drydedd o'r tymor iddo fe. Chreu'r ifanc y tymor diwetha. Mae bron cyrraedd 100 o ymddangosiadau'n barod yn y gyngred yma. Clark, hwnna'n dweud llawer. Mae fe'n 22, felly dim ni ar 10 ac ati, ond bron 100 o ymddangosiadau. Gol arall iddo fe hefyd. Fel oedd Owen Tudur Jones wrth yn ochr i'n dweud yn gwbl heiddiannol. Maen nhw wedi rheoli yn llwyr. A nawr beth o ran Met Caerdydd. A chi'n gwybod beth? Maen nhw'n ceisio ymosod. Mae'n gêm ryfedd. Dwi'n wedi camu allan o'i hanner. Nawr maen nhw'n rheoli, sy'n llawer o ddewis dyn nhw. A mae'r meddylfryd yn gorfod newid. Byddech chi'n tybio? Ie. Ond beth sy'n anodd, a da ni'n gweld y lledu campus gan Clark yma yma. Leo Smith. Digon opsiynau eto i Clark. McManus yn defnyddio ar amddiffynwr yn ceisio troi. Ddim yn cael llawer o look hyd yn hyn. McManus.
Felly beth nawr yw'r cwestiwn o ran Met Caerdydd. Am ddiffyn yw'r ateb am yr eiliadau nesach. Mae Seislewicz yn creu lle eto. McManus yn codi. Emlyn Lewis yno eto. Mae'n dod nôl. Brobl. Mor beryglis. Unwaith eto. Dwylo Lang yn ddiogel. A mae'r gol na'n dyn yn gymryd o waniaeth. Beth yw'r cynllun felly o'r ran Met? Ie, mae'n anodd oherwydd yn amlwg maen nhw wedi gweithio ar un dacteg drwy'r wthnos yn paratoi ar gyfer y gêm, a wedyn mae hynna allan o'r ffenast rwan. Da ni jyst yn gweld yr ergyd yma am ergyd ar ei droed chwith, ei droed wan. Arbediad digon cyfforddus yn y pen draw. Ond mae'n anodd oherwydd dydy Met ddim eisiau agor fyny gormod rwan. Oherwydd fi hynna'n chwarae ddwylo Seintiau Newydd. Felly, swn i'n tybio fydd y dacteg rhywbeth tebyg. Ellan o'n i weld nhw rhyw 50 llath yn uwch i fyny'r cae, ond dal i fod yn amddiffyn yn ddifn, ac efallai trio gwneud siŵr bod y sgôr rhywbeth tebyg yn mynd i fewn i'r chwarter awr ola. Gwell. Yn amddiffynol. Gan Met Caerdydd. Harry Owen sydd draw ar y chwith. Cofiwch am raglen arbennig arall o ran pêl-drod Cymru. Pob cam i Qatar. Hanes yr ymgyrch sydd gyda ni. Geraint Iwan yn arwen chi drwy'r cyfan. A mae'r gystadleuaeth yn agosau. Pythefnos fwy neu lai. Bydd y cyfan yn dechrau o'r diwedd. A bydd y cyfan hefyd yn fyw o'r S4C. Leo Smith, Seislewicz. I'r gornel ucha yn taro'r bar. Dal yno, brobl dros y bar o Seislewicz di llygadu honna. Oedd hi bron yn berffaith hefyd. Dol, dwi'n meddwl mae arbediad ydi. Dwi'n meddwl bod Lang yn cael ei fus ar hon am arbediad. O rhaid i ddod ar ei oras oedd Met am gael canlyniad da. Oedd yn anffodus efo'r gol oherwydd y gwiriad. Ti'n gwybod be am ergyd ydi hon. Mae hon yn mynd reit i gornel ucha'r rhwyd. Ti just yn gweld mae'n defnyddio'r amddiffynwr a just blaen i fus. Diolch byth nath o ddim torri wynedd bore yma. Herwydd mae honna yn gampus gan y gol geidwad. Sbi ar hon. Just y cyffyrddiad lleia bosib, ond dyna'r oll oedd angen. Dyna ni gol y mis, dyna ni arbediad y mis o ran sgorio. Lang yn gwneud i waith. Ie, yn anlwcus gyda'r gol, y gwyriad. Ti'n gwybod, swn i'n bod yn feirniadol, sa fo'n gallu cael chydig bach mwy ddefo... Na, jocier ydw i ddo. Ie, dal di, a dechrau gwrthymosod yn syth, dyna ni angen. Siomedig. Dyna fydde Guardiolia'n alw amdano yn Man City, mae'n siŵr. Nhw di ennill yn hwyr heddi, Haaland ar swatyn i Man City, gartre yn erbyn Fulham. Digon o Gymru di bod yn chwarae hefyd yn y cyngreiriau. Bydd Owain yn sôn am garfan Cymru ar yr egwyl gyda Sioned. A bydd carfan Cymru'n cael ei gyhoeddi nos Fercher. Yn fyw ar heno hefyd gyda Owain. A dwi'n cyfyn draw i gadw cwmni iddo fe. Da ni'n bob man, do. Ie, ymddiheriadau am hynny. Gol i ddim, Seintiau ar y blaen. 11 buddigoliaeth yn olynol yn uwch cyngred Cymru, JD. A mae'n ddifur gweld patrwm y tymor, Ewrop yn siomedig gyda Anthony Limbrick. Fe'n colli swydd. Ond eto, o'n nhw fewn eiliad yn Linfield yng Nghyngor y Pencampwyr. I fynd i amser ychwanegol, ta beth, a pwy o ennill fan hyn o gol i ddim. Colli o ddwy gol i ddim yn Linfield, a'r gol fuddigol yn cic-ol ar gêm. Mae'n just syndod sef o beth yn gallu newid. Yndi, fod mor agos yn dea. Dwi'n meddwl, be mae Mike Harris wedi ddangos rwan ydy, unrhyw un sy'n rholi'r tîm yma, mae'r pwys ymlaen. Dim yn y tymor, maen nhw'n mynd i gyrraedd Ewrop, bob tymor, yn amlwg maen nhw eisiau gwneud fel pencampwyr, ond wedyn y gema Ewropeaidd na, y teimlad ydy, os da chi'n mynd cael allan i fewn i'r grŵp, wel, mae'n mynd i newid rheolwr bob tymor o bosib. Os na amser am gol hwyr ar ddiwedd yr hanner cyntaf yma, yn ei gwylio ar rhaglen ddogfen arall am Pêl-drod Cymru. Digwydd bod John Toshak yn sôn am ei gyfnod yn Real Madrid, ennill y gyngor, colli swydd. Felly bod yr un patrwm fan hyn, Real Madrid. Real Madrid Cymru o bosib y Seintiau Newydd, wel, dwi ddim yn cymharu. Peidiwch poeni, Astles nawr de, eiliadau yn unig sy'n weddill yn yr hanner cyntaf. Smith o bellter.
Yn dechrau heno, Leo Smith. Eisiau creu argraff. Tîm ar y blaen, Routledge. Sy'n cadw pethau i fynd, cadw'r meddiant, Smith nawr de. Ond y bedwar bach mewn rhyw sgwar draw ar y dde. Cwpl o fynidau i ychwanegu, dilyn yr digwyddiad nad Emlyn Lewis. Sydd yn ôl ar y cae. Bron yn syth, digwydd bod. Brobl at Daniels. Allan yn hyfryd, Routledge. Astl sy'n chwarae yn y safle yna. Gymaint o feddiad. Dim byd yn erbyn Astles, yn ysgrifennu rwy'n mwy creadigol i fod yn y safle yna i geisio newid pethau ar bas berffaith na drwy'r canol. Ie, dwi'n meddwl mae Astles yn camu fewn i'r cae, a yr unig rôl sy'n ganddo fo, dal i symud y bêl. Mae mor syml hynna, so neb yn ni gael lawr, cymryd rhyw gyffyrddiad ychwanegol, disgwyl i rywun gael lawr, a wedyn rhoid y bêl. Clywed yn aml dros y blynyddoedd, mae rhaid chdi wybod y rôl ar y cae. Weithiau, jyst rhoi'r bêl i rywun sydd yn well na chdi mewn meddiant. A dyna di rôl o heno. Felly jyst corff bach ychwanegol yn y canol na, symud y bêl. Ac mae'r Seintiau Newydd. Anodd gweld sut mae Met yn mynd i wneud rhywbeth yn wahanol yn yr ail hanner, ond fi'n rhaid i rhywbeth newid. Dyna'r pryder i Met ac i weddill y gyngrair ar hyn o bryd. 80 pwynt tymor diwethaf yn ennill y gyngrair. 21 y bwyntiau'n glir o'r bala. Oedd yn ail. Ennill Cwpan Cymru hefyd. Y dwbl, 7fed tro iddyn nhw'n gwneud y dwbl o'r bencampwriaeth am y 4 tro ar 10. Rhaid chi'n meddwl, bencampwriaeth cynta, nôl yn 2000. Dwi'n wedi gosraffu amser ers hynny. Routledge, McManus, Clark y sgoriwr. Ac Astles, yr amddiffynwr. O'n i'n gweld hwnna'n dod. Mae wedi bod yn aros am yr eiliad. Nath ddim gweithio. Ni'n sôn am yr hediad o lwyddiant gan y Seintiau ar wahân mwy na lai i'r cyfnod na. Andy Morrison yn ddiweddar. Sy'n wedi dod yn agos i stopio nhw. Hyfryd gan Sislovic, y bast ddim yn wael chwaith, ond jyst y cyffyrddiad cynta i reoli. Met ar draws. Ia, ti'n be, oedd ni'n sôn am Astles yn camu fewn i ganol cae, a pam fo, oherwydd mae Danny Davies yn chwaraewr sy'n gallu gwneud hynna. Ond da ni'n weld enghraifft pam mae Danny Davies ydy'r amddiffynwr sy'n aros yn ôl. Unrhyw fygythiad o ran cyflymder, wel, mae Sam Jones yn gyflym, di o ddim mor gyflym a Danny Davies. Mae'n gallu esgubo, dim problem. Eiliadau'n unig sy'n weddill yn yr hanner cynta. Os na amser am un arall. McManus y drwodd, y prif sgoriwr, o'i ddwy i ddim. Sneb yn siŵr sut, ond dyna i chi gipolwg o'r hyn mae McManus yn i'w wneud. Yn y lle cywir, ar yr adeg cywir, a hyd yn ysnag yw'r ergyd yn gywir. Mae dal yn gol i'r Seintiau Newydd, mae'n ddwy i ddim. Wel, am arbediad gan y dyn yma chydig funudau ynghynt. Ond tro yma, bod chdi'n amddiffyn yn ddefn, allu di ddim aros ar dy linell mor hir. Am bast i hon, cyffyrddiad wedyn, ond fel gol geidwad, ti'n sôn dwy, dair llath o dde ar dy linell, mae rhaid i chdi gamu allan ac ysgubo ac helpu'r amddiffynwyr. Oherwydd dydy'r cyffyrddiad cyntaf ddim y gorau. Mae'n chydig bach yn drwm, gwni weld yr ongl yma, y bas yma, sbia, no look pass gan Brobl, cyffyrddiad trwm, ddylia bo lang, o leia yna, neu yn mynd allan efo'i ddwylo. Mae'n trio taclo McManus efo'i draed, a wedyn, do ddim angen iddo wneud rhyw lawer. Do i ddim, hanner cyntaf ar ben, yw'r gêm ar ben 12 i McManus tymor yma. Mae wedi sgorio mewn 10 gêm ynol. Nawr, fe fethodd un gêm, ond ddim yn y garfan erbyn Cynarfon, ond bod tro mae'n chwarae, mae'n sgorio. Ar hyn o bryd, mae mor syml â hynny. O ran McManus, mae mor syml â hynny. O ran y Seintiau Newydd. Do i ddim yn gwbl gyfforddus ar yr egwyl. Diolch Dylan ac Owain. Wel, holl ymdrechion amddiffynol Met Caerdydd, y Seintiau sydd ar y blaen o 2 gol i ddim. Diolch i goliau Ben Clark a Declan McManus. Fel i ni gyd yn gwybod, yw pêl-drod yn ddim byd heb gefnogwyr, a dyma stori am y rhamant annisgwyl rhwng cyn-fyfyrwyr Prifysgol Caerwysg a chlwb pêl-drod Dirwyddon Cefn. Nicky John, ath i ffindo mas mwy. You're enjoying the day so far? Yeah, all good so far. Hopefully the result will come our way.
Droed a chyfeillgarwch. Maen nhw'n ddau beth sy'n mynd llaw a llaw a'i gilydd yn dydy. Wel, yn sicr mae hynny'n wir yn achos y criw yma o ffrindiau sydd wedi teithio'r holl ffordd o Gaer Wisg i fod yma pnawn yma i wylio derwydd am cefn. We're just getting the first scorer in the hat, ready for the annual sweepstake. This is a very important part of the day. Yes. Yeah. Well, it is if you get the goalkeeper. Yes. Alex, first of all, take me back to 2001. It was an important year in your relationship with Cefn Druids. Yeah, that's right. So we were sitting around in our first year of university, looking at the video printer, bringing the scores in, and we saw this team whose name was baffling to us that had lost 6-0. None of us are Welsh, so we thought we could all back one team. So we saw this team, Flexis Cefn Druids, and we thought we'll write them a letter, see if they'd like an Exeter fan club, and they jumped at the chance, basically. Well, I like to. I hope they did. To be honest, a bit of a joke on our part, but they sent us back a whole parcel full of shirts, scarves, hats, badges, saying, "Yeah, come along. As long as you don't bring more than 2,000 people, you'll be very welcome." So we managed 15, nowhere near 2,000. I think we took a minibus from Exeter. How many hours did that take? Oh, it took, I don't know, a long way, about 5 hours, I guess. And I think it broke down, or it got stuck on the M5 on the way back. And but we came up here, a group of friends, and had a brilliant day out, really welcomed by the club. And we've kind of come every year since then. We've gone in all kinds of different directions in our lives. Most of us got children, we've got jobs and grown-up lives that we couldn't have imagined when we were students. But this is the one thing, in a way, the time where we get to be kids again and have a laugh and see our old friends and sort of reinvigorate those friendships. JJ, you've come over all the way from the Isle of Man to support the Druids this afternoon. So the alarm goes off about 5:30, travel to the airport, 7:30, 8 o'clock flight, taxi to the train station, 3 different trains to get here, and one of the boys picked me up at the local train station. Came down here, we were here by 12:30, opened the bar for us. It's a long morning, but it's been worth it. Fair play, that is some commitment. It is, but in fairness, I used to live in New York and I've been there from New York as well, so it's... Hang on, pedal back there just a second. You have come from New York to watch Cefn Druids before today? Yeah, back in, I think it was 2015, 14-ish. I used to work in New York, so I came from New York to watch them. It goes back obviously like 20 years now. We're getting old, we've all got kids, so in a few years' time we'll be back filming us with the kids. And you're one of the 2 remaining members, I think, of the Druids Till I Die fan club that is yet to miss a trip. Yeah, that's right. So, I've been to every trip, plus I went to Lithuania to follow the Druids and to a Welsh Cup final. Yeah, there were 3 of us for a long time. Then one of the boys had an appendectomy on the day of the Druids trip, incredibly. So it would have been Druids Till I Die for him, I think, if he'd turned up instead of going to hospital. I was at work on a Friday afternoon, ready for the Druids on a Saturday, and I felt a pain in my stomach. Quick conversation with a quick conversation with the doctor sent me to A&E, and Saturday morning I had my appendix out and unfortunately couldn't get down here, so that was the end of me as a DTID. In fairness, I think that's a reasonable enough explanation to not being able to make the trip, isn't it? You would think so, but the rules are pretty strict. We've had christenings and weddings and moving abroad, and unfortunately none carries weight for the competition, so I'm out of the competition. Jamie, one trip you've missed in over 20 years, I think it's fair to say, isn't it? What was your excuse? I was travelling. I was actually I was in New Zealand at the time, camper vanning, and I wasn't given a pass. I got a lot of abuse from it, to be honest. You miss one, you're out of the competition. But I did dial into the match at the time. I got a few chances on the phone whilst it was overnight down in New Zealand. One year they turned up and I think the game was called off because of snow. There was snow over the pitch. It was lovely in England and the rest of Wales. We got here and it was covered in snow, so they couldn't go to that Everyone game. knows that the Rock has its own microclimate, surely. Yeah, indeed, yeah.
I do know that the club plays such a huge part in your life that you actually had them in your wedding vows. Tell me about that. Yeah, so we wanted to sort of reflect each other's loves and passions. So I'm not really a big lover of cats, and my wife loves cats, and so we sort of did a trade-off. I'm bound by wedding vow to love and look after our cats, and my wife Hannah is bound to accept that once a year I get to be 18 again and run off to Kevmara to support the Druids. Alex, I think once a year sounds pretty reasonable. Exactly, I've got to feed the cats every morning, you know. I've got the bad end of that deal. To be friends for all that time and to come and support us like this is every year is absolutely fantastic. And do you feel like the support that they give and the noise that they make, that it gives the boys a boost on the pitch as well? Of course, I think there's nothing better than when you hear fans chanting your name and stuff like that, and it does give you that extra little lift. So yeah, we would like them here every week if they can make it. We'll have to speak to the chairman about getting them some expenses or something. But no, it's it's just fantastic to have them here. Once a year is great. We'd love to have them more, and if it's possible, then so be it. Ar y te, mae Cynghreiriad Domestig Cymru yn denu cefnogwyr o bobman. Reit, Ows, ti sydd wedi cael y dasg o ddewis enillydd gol y mis ar gyfer mis Hydref, ond cyn i ti goeddi pwy'r enillydd, beth am i ni gael gibolwg ar y rhestr fer. Safod hir gan Ben Lockley tuag at Jake Walker. Gael ei ffenio allan mor bell a Fleming! Nach i gol! Capten Dimbych efo foli wych! Taylor, i hanner ei hun, dros gam ymlaen. Mae'n codi Ben, a mae'n ergydio! Mae'n 5 i'r Dre Newydd a dyna'r orau eto. Gornel i'r postyn agosa. Allan mae'n mynd. A'r ergyd yna. O, a mergyd hyfryd gan Curtis Rees. Mae Bale di dod at cael yn Brackley allan o Strachelys. Gweld bo Wild o'i flaen o. Dyma fo, Michael Wild! A fe gymerodd o honna'n wych. Osford. Nid llawer o'i blaen. Osford! Dwi ddim yn sgorio goliau syml. Doniw, bas wych allan i Wyn sy'n chroesi tro mat at y postyn pella. Chris John ar bened ar draws. Mae'n afrwydyr efo Bell yno. Acrobatic! Garth Fidel O'Rourke! Gol o Didog. Ddaw di mynd o'r ail hanner. Mendes yn penio y cic gornel yna mas. Adam Roscoe, bai Sawdl, y cadw y momentum nawr gyda Bala wrth i fe gael lawr ar gol. John Davis yn ei ddilyn am, mae Roscoe yn mynd o'r ergyd ac am gol. A'n gwasgu'r ei heibio i Edsi am rediad. Oedd yr ergyd ddim yn ffôl chwaith. Gwledd o goliau ym mis Hydref, felly Owain, pwy sy'n mynd â hi a pham? Lot o golau da, fel bob mis, golau gwahanol, ond Curtis Rees sydd yn ennill gol y mis ar gyfer mis Hydref. Dipyn o gol, oedd y Bale yn cael ei glirio, oedd hi yn yr awyr mor hir, eira arni yn dod lawr, a chydig bach o wahanol, 7 footer o foli. Ella fod hi'n dod chydig bach oddi ar y shin, ond dim ots am hynna. Nath o gadw'r rheolaeth arni, diolch yn trio hitio'n rhy galad. 7 footer bach fela, dros ben y gol geidwad, mond fanas o wedi gallu sgorio, felly llongyfarchiadau i Curtis Rees. Llongyfarchiadau enfawr i Curtis. Nes i weid cyn y gêm bod ni'n agosau at y Nadolig, felly bod fi'n mynd bach rhy excited, achos cyn y Nadolig, wrth gwrs, mae cwpan y byd. Mae Qatar yn agosau a nos fercher fe fydd rheolwr tîm Cymru, Rob Page, yn cyhoeddi'r garfan. Fydd yn mynd mas i Qatar. Fe fydd Henon fyw ar Esbyrrec am hanner awr di wech yn y Rhondda. Byddai
bydd Owain na? Bydd Ebsi na? Fi'n credu bydd pawb yng Nghymru yna. Felly mae honna'n fyw ar S4C nos Fercher. A Owain, ni di roi bach o waith cartref i ti, ni di jocan taw ti yw Rob Page, a taw ti sy'n gyfrifol am ddewis y 26 fydd yn mynd mas i Qatar, felly o'n i syth mewn iddi. Pwy sydd ar yr awyren yna? Wel, os mae fi di Rob Page, dwi yn y garfan. Dwi yn anffodus ddim di gwneud y 26. Da ni gyd yn dyfalu rwan pwy sy'n mynd i wneud ti, dydan. Ond dyma'r 26 dwi di roed i fewn. Felly mae yna lot o enghreifftiau o rei amlwg sa ti'n disgwyl i weld. Falle cwpl o surprises. Mae Ollie Cooper i fewn gen i. Falle fysa'r un lot o marciau cwestiwn. Dydy Mark Harris ddim sydd wedi sgorio Caerdydd heddiw. Falle fydd hynna'n benderfyniad o ran Rob Page, o ran pa chwaraew sy'n chwarae'n gyson ac yn chwarae'n dda. Ac hefyd dwi wedi mynd efo'r bachgen ifanc Luke Harris. Yr unig un swn i wedi gallu roed i fewn fysa David Brooks. Os fysa David Brooks wedi cael munudau yn chwarae i Bournemouth ar ôl i salwch, swn i wedi roed i fewn. Ond diolch yn edrych yn debygol bod hynna'n mynd i ddigwydd, felly dyna 26 gen i eisiau. Ti ddim yn ffansio Tyler Roberts na Rabi Matondo, Tews? Na, Rabi Matondo ddim wedi gwneud digon, felly swn i ddim yn roed i fewn. Ac o ran Tyler Roberts, beth sy'n gweithio ni erbyn o, mae gen y fanaf. Mae gen y fanaf hamstring. A be allu di ddim wneud ydy cael gormod o farciau cwestiwn dros ormod o chwaraewyr. Gan bod chdi'n gallu enwi 26, neu mae Paige yn gallu enwi 26, ti'n gallu cymryd ambell i risg. Felly Joe Allen ydy'r un amlwg. Di o ddim wedi chwarae ers spel. Di o ddim yn mynd i chwarae rhwng rwan a cwpan y byd. Ond mae werth cymryd y risg, just rhag ofn. Ruben Colwill, di o ddim wedi chwarae. Mae o wedi bod yn dioddef efo anaf. Gen ti'n cwpl yn fanna, cymryd risg. Allu ddim mynd â 5 neu 6 sydd yn dod yn ôl anafiadau. Dyna pam fysa Tyler Roberts yn methu allan. Dyna pam swn i'n mynd â Ollie Cooper. Ti wedi cynnwys Ollie Cooper, stim cap llawn dy fe, i Gymru. Beth sydd wedi gwneud ti feddwl bod e'n hydd i le yn y garfan? Mae'n chwarae'n reolaidd, mae'n chwarae'n dda, mae'n sgorio goliau. A dyna di'r newid yn ddiweddar ydy'r goliau. Ydy Rob Page yn mynd i enwi fo? Dwi'n yn gwybod. Mae Rob Page wedi deud yng ngeiriau fo'i hun, mae o'n mynd i aros yn ffyddlon, fi na ddim surprise enfawr os na bod yna anafiadau. Ond mae yna cwpl di bod, Rhys Norrington Davies allan, Tyler Roberts, mae'r cwestiwn mawr. Dyna pam swn i'n ddod o fo, oherwydd dwi'n meddwl, mae'n gret bod yn ffyddlon, mae'n gret bod o'n nabod boys fel Mark Harris, ond ydyn nhw'n mynd i chwarae? Na, dyna swn i'n feddwl. Felly, Ollie Cooper, mae'r math o chwaraewr ac sa'n cael dy gap cyntaf neu cael dy enwi yn y garfan am y tro cyntaf i fynd i gwpan y byd am stori fysa honna. Ond mae jyst y math o chwaraewr pwy a wyr. Neith o ddechrau'r gema grŵp y ddwy gyntaf, eich ddim. Ydy o'n rhywun sy'n gallu creu argraff mewn cwpl o wythnosau i wneud i Rob Page feddwl, ella swn i'n gallu defnyddio hwn, ac ella sa'r gwrthwynebwyr ddim yn gwybod dim byd amdano fo, dyna pam swn i'n mynd â fo. A oes ni hefyd wedi dewis i ti ddewis y tîm fydd yn dechrau yn erbyn yr Unol Daleithiau yn y gêm agoriadol, a dyma'r 11 ti wedi dewis. Ie, yn amlwg, 11 cryfa Cymru, Joe Allen sy'n ganol cae, ond dwi ddim yn meddwl fydd o'n ffit ar gyfer yn sicr y gêm gyntaf na, felly gwthio amp ydw i ganol cae. Just o flaen Morel ddim yn dechrau, a wedyn Mepham sy'n chwarae'n reolydd i Bournemouth yn y tri yn y cefn. Felly dyna swn i'n mynd efo, di Brennan Johnson ddim yn y tîm yna, felly pwy fydd Page yn ffafrio. Mae'n licio môr, mae Dan James yn dechrau bob gêm, a mi fydd Bale yn dechrau. Ella Brennan Johnson jyst i ddisgwyl fel mae'r gystadleuaeth yn mynd yn ei flaen mwyn tanio. Wel, mae'r gêm gyntaf yn agosau yn glo iawn am y paratoadau Cymru. Yn amlwg yn gweithio'n galed iawn, a mae camerau rondo wedi bod yn dilyn y tîm tu ôl y tîm cyn Qatar. Fe fydd y rhaglen yna ar S4C nos Sul yr ugeinfed o Dachwedd am 9 o'r gloch. Felly fel i chi'n gallu gweld, mae'r tîmau'n barod, felly beth am i ni ail ymuno a'n tîmau sylwebu ni, nôl â ni at Owain Tudur-Jones a Dylan Ebenezer. Siarad edrych yn fawr iawn. Owain yn sôn am dîm Cymru, nath rhywun ar y gwefannau cymdeithasol dal yn sylw i neithwr yn proffwydo be fydde tîm yr Unol Daleithiau yn y gêm gyntaf yna. Ac yn sydyn, chi'n gweld enwau fel Adams gyda Leeds, Pulisic, Weia, Reina ac ati yn y chwaraewyr yn chwarae ar draws Ewrop yng Ngharfan America. Mae'r grŵp na'n un anodd o ran Cymru. Sy'n credu bod llawer ddim yn twyllio hunain, bod ddim yn mynd i fod unrhyw beth arall na hynny, ond y gêm gyntaf, y gêm fwyaf, byddech chi'n tybio. A fan hyn, ail hanner
mawr. O ran ymateb gan Met Caerdydd, sut maen nhw'n gallu ymateb? Ar ei holi o 2 gol i ddim, di bod mor amddiffynol yn yr hanner cynta. Wedi colli y 7 i ddim yn erbyn y Seintiau 7 wythnos nôl, bydden nhw ddim eisiau ailadrodd hynny. A di bod arediad bach anodd yn ddiweddar tra bod y Seintiau ar garlam, di ennill 11 yn olynol. Yw hynny ar fi'n troi yn 12. Mae angen rhywbeth mawr ddigwydd fan hyn. Os yw bethau mynd i newid o blaid Met Caerdydd. Cwpl o newidiadau iddyn nhw o'i gêm ddiwethan, colli gartre yn erbyn Caernarfon. O 2 i ddim. Caernarfon yn ngofio Kit, a dal yn ennill o 2 i ddim. Dim bod Kit yn gyfnewaniaeth o hynny, ond ddim yn wych. Yn ngofio'r Kit chwaith, ond y perfformiad yn gampus. Caernarfon wedi colli edrych yn erbyn Pen-y-bont, bydd y golydd dda iddyn nhw. Holford di ennill yn y fflint, pwysig. O ran y Holford wrth i Cafongo golli'r meddiant yn ddwfn yn ei hanner ei hunan. Bydd i gyd chwaraewyr e. Ddim yn ddiolchgar am hynny, gath yr bel yn ôl, gŵr ifanc, nath ymuno gas newydd yn yr haf. Am felly gyffyrddiad da, dyn nhw'n gallu cyrraedd hanner ffordd. A'r Seintiau yn mynd yn ôl. Owain Tudur Jones yn ôl yn y pwynt sylwebu, yn brysur heno. Os ffordd yn ôl fan hyn o gwbl i Met. Ti eisiau'r gwir, Dyl? Na, ydw. Dim yn edrych yn addawol iddyn nhw o gwbl. Mae'r tactega ar dechrau'r alhanner rhywbeth tebyg. Ac yn anffodus iddyn nhw, maen nhw wedi gwneud y penderfyniad i amddiffyn yn ddefn. Lot o ddynion tôl y bel. Drwildio'r ail gol na, ti'n mynd i fewn i'r ail hanner yn pryderu. Sawl, faint yn fwy o goliau sy'r Seintiau'n gallu sgorio. Ond, Dylan. Mae rhaid i bobl dal i wylio. Rydw ti byth yn gwybod yn y gêm bêl droed yma. Os allan nhw gael y gol nesaf, mae rhywbeth wastad yn bosib. Ble mae'r gwechtyn yna i ni afel yno fe. Clutching at straws fydde'r Sais. Fe newn ni hynny. Tra fod i'n 2 i ddim. A seth i'n 2 i ddim, newn ni stopio. Leo Smith at Brobl. McManus sgoriwr yr ail gol. Fler. Mor braf yw i gael ymwysodwr yn eich tîm sy'n sgorio goliau Blair. Oedd yn edrych am y bas at Daniels. Ond Met. Cyfle prin i wrth ymosod. Dath hynny i ben yn gyflym iawn. Harry Owen yn colli ffordd. Routledge e dal. Pawb yn ôl. Dyna'r teimlad a'r tacteg o ran Met Caerdydd. Daniels yn cael digon o'r bêl. Rhan fwyaf yn nhw i fod yn deg. Brobl a Clark yn cyfuno. Daniels eto. Routledge. Yn gwylio McManus yng nghodau'n eich ar sgrin. Llawer o symud yma. Fos fy'n aros am y cyfle. Dwi'n meddwl bod yn dangos y parch. Mae Met yn dangos i'r Seintiau Newydd y ffordd maen nhw wedi penderfynu rhoid y tîm allan yn dactegol heno. Ond y tîm sy'n achosi problemau'r Seintiau dros y blynyddoedd. Pen-y-bont tymor dwytha ar y dega. Y tîm sydd yn mynd amdanyn nhw chydig bach sydd yn fodlon cymryd y gambl. Allan ni ildio goliau am fama. Ond wrth gwrs, mae'r Seintiau ar dan hyd yn hyn tymor yma, dydi. Ond edrych yn dda ar hyn o bryd iddyn nhw. A Daniels yn ceisio ffigio. Edrych am McManus. A ni sôn bod i'n edrych yn dda. Mae hynny yn sgil yr hediad maen nhw wedi cael. Mae'n 19 heb golli yn uwch gyngor Cymru erbyn hyn. Colli 1 mewn 31. 12 gêm tymor yma, ennill 11. Ac 1 yn gyfartal. Pan mae Harrison yn cyrraedd felly, yn cyrraedd yn hwyr ar ôl y newid, Anthony Limbrick yn mynd, mae fe'n dod mewn. Gollon nhw'n ngwpan y gyngor erbyn Cei Conna ar gicio'r smotyn. Dechrau Awst, ydych chi'n meddwl, diddorol. Gêm gyntaf tymor, di sgôr yn y Dre Newydd. Eto, chi'n meddwl, newn ni wylio hyn yn ofalus. Ac ers hynny, ennill o 1 i ddim yn erbyn Pen-y-bont. Mae hwnna'n bwysig a mae'r momentum jyst wedi adeiladu ers hynny. Yn amlwg i'r chwaraewyr, tîm hyfforddi newydd. Unwaith mae'r rheolwr yn colli swydd, ti'n meddwl, beth sy'n mynd i ddigwydd yn fanna. Mae'r ansicrwydd yn gallu bod yn amlwg, ond mae Harris yn di ennill y chwaraewyr yma drosodd. A dwi jyst yn ffeindio'r rhyfedd i fod wedi paratoi gwrthwynebwyr mwyaf Seintiau Newydd yn ystod yr ha i geisio herio'r tîm yma a wedyn fod yn cael y swydd i reoli'r Seintiau. Felly mae'n sefyllfa anarferol dros ben, ond ar hyn o bryd fydd wrth i fod efo sy'n mae'r tîm di wneud tymor yma. Daniels eto. A licio'r flic bach yna, dydi? Brobl nawr den, edrych am Clark. Ond Siom falle, mae hyn yn mynd ôl i'r penderfyniad bod rhaid i Limbrick fynd. Unwaith maen nhw'n colli yn Ewrop. O falle'r perfformiad yng nghwpan yr Alban yn erbyn Dundee yn colli y 2 i ddim. Fan hyn,
Ryan Jenkins i mewn, ni wedi sefydlu'r ffaith bod e'n hun Owen Tudur-Jones, er bod e'n 38 yr un oedran. Yn israelwr am 7 tymor. Ond eto, mae fe'n cael y profiad, achos maen nhw'n gymryd y dîmau gyda'r Met, maen nhw'n chwarae ynghyngred y prifysgolion, y Bucks ac ati. Yw hwnna'n mynd i helpu o ran just bod yn gyfarwydd â rheoli yn ystod gêm? Yndi, yn ystod gêm, fel bod y prif berson i roed y neges yn ystafell newid, mi fysa hynna'n help mawr iddo fo. Ac fydd hi'n ddifur gweld sut mae'r ail hanner ma'n siapio rwan. Dyn nhw heb ildio yn y 5 munud cyntaf. Mae rhaid iddyn nhw gymryd risg yn rwla. Ti'n gobeithio fysa nhw ddim jyst yn hapus i setlo am gollio 2 gol i ddim. So ti'n licio gweld rhyw gamble bach pam ddim mynd amdani. A dyn nhw'n gorfod newid siap, dyl. Union rhan siap, ond bod y chwaraewyr 15-20 llath yn uwch i fyny'r cae. Jyst i roi chydig bach fwy o bwys ar y bel na safleoedd yma. Dyna o bosib fysa'r dacteg orau. Chi'n gael ambell i drafodaeth wrth i'r chwaraewyr adael y cae ar yr egwyl. Chubb yn un ohonyn nhw'n siarad gyda Ryan Jenkins. Pwy awyr, falle bod nhw'n trafod le nhw'n mynd i stopio'r ffordd gartre. Ond chi'n cael y teimlad bod nhw'n trafod tactegau. A falle rhwystredigaeth ambell i chwaraewyr. Bydden nhw'n... Mae'n siŵr bod e well gan chwaraewyr fynd amdani. Mae'n siŵr anodd chwarae mewn system fel hyn. Mae o'n ddifur oherwydd ti'n clywed yn aml cyn chwaraewyr yn sôn am bod o'n debyg i sesiwn ymarfer, ac yn aml i unrhyw glwb ti yn cael sesiynau lle unai yn ymosodol ti'n trio torri amddiffyn defn i lawr, felly ti'n chwarae attack fi defence os lici di, lle mae'r bel yn dechrau wrth i llinell hanner a ti'n jyst yn gweithio'r bel, trio ffeindio bwlch yn yr amddiffyn. Ti'n gwneud o bron am bob wythnos, ac yn aml iawn yr amddiffynwyr sy'n cael y gorau ohoni, ti jyst ddim yn ildio llawer o goliau yn gwneud hynna, felly o ran hynna, mi fysa hyn yn rhywbeth sy'n Met wedi baratoi dro ar ôl tro, ond hefyd, ti'n gwybod be, mae rhaid i chdi gario rhyw fath o fygythiad yn ymosodol, neu, wel, sam ond un peth yn mynd i ddigwydd, a dyna da ni weld ar hyn o bryd. Danny Davies, ddim wedi torri chwys hyd yn hyn, heno, byddwch chi'n mynd tybio, a bod hwnna'n wir am rhan fwyaf o gemau Danny Davies, mae'n rhaid cyfaddau, tipyn o chwaraewr. Routledge yn fler. O'n i sôn yn hanner cyntaf, neu dechrau sôn, pan o'n i'n chwarae, sydd spel yn ôl wan, mae'r bwlch yna'n dechrau mynd yn fwy. Oedd y gêm yn llai tactegol, dwi'n meddwl. O'na lai o systema fysa'n cael ei chwarae. Yn aml fysa'r ddau dîm yn chwarae system debyg, so ti'n mynd ben-ben, win your personal battles fysa'r neges. Lle, dwi'n meddwl yn y ddegawd dwytha, mae'r gêm di mynd mor tactegol, mae'r hyfforddwyr yma'n cael ei hyfforddi chwarae systema tebyg yn fwy amddiffynol, felly mae hyn yn rhywbeth da ni wedi weld mwy a mwy yn y blynyddoedd diwetha yma. Fel chwaraewr, ti ddim really isio mynd allan a chwarae y math yma bêl-droed, ond ar adegau mae'r rhaid gwneud. Ond dim pam chi'n colli o 2 gol i ddim o bosib, mae'n ymddangos, mae parhau gyda'r system yma. I'r teimlad ar hyn o bryd, Daniels eto yn gweld digon o'r bêl, lawr y dde. Routledge, brobl, be mae hwn yn gallu creu? Wrth ochr y Cwrt Cosby. Daniels yn opsiwn, Davies hefyd. Astles, dorf, rhaid sydd yma. Eisiau gweld yr ergyd o bell. Yn sydyn mae yna le gan Met Caerdydd, lot o le gan Met Caerdydd hefyd. Owen, i'r ymwelwyr. Nath e heibio un, nath e heibio Clark. Nath e ni godi colonnau nhw, os na fydd y Seintiau'n gallu cosbi nhw'n syth, achos mae McManus drwodd, mae lang allan. Daniels, tacl bwysig. A nawr ddim wedi bygwth unwaith. Nath e'n wneud hynny eto. Godi colonnau pawb efo plan y Seintiau. Hynny yw. Danny Davies, dim problem, nôl at y gol Geidwad. Hwnna yr un cyfle der, unig dro, da ni wedi gweld Owen yn cael lle arall lle chwyth, enghraifft bod y Seintiau Newydd dim parch tuag atyn nhw, felly maen nhw wedi taflu lot o chwaraewyr ymlaen. Oedd y lle yna, so ni jyst i licio gweld Owen jyst yn cyflymu gam chydig bach yn mynd, un yn erbyn un, cario'r bel i fewn i'r Cwrt Cosby. Unwaith ti'n arafu lawr, ti'n rhoi cyfle i amddiffynwyr y Seintiau Newydd weithio i ffordd yn ôl, a wedyn oedd y bwlch di diflannu. Clark oedd yr opsiwn. Met sy'n clirio. Chris Craven. Erbyn i gyn glwb. Davies nawr. Reit yng nghanol y cae. Smith at Routledge. Gydli o Smith gyfle arall. Smith i'r Seintiau. Ond efo'r gallu, fynd trwy'r tîm cyfan ar ben ei hun
weithiau. Leo Smith, Drobl, Daniels. Met, gymaint yn ôl, unwaith eto. Anodd i chwilio lle. Drobl di gwneud hynny, y croesad ni'n da. Sislovic. Dwi ddim yn glanio'n garedig. Pawb tu ôl y bel eto. I'r Met. Astles. Wel, yn ffigio. Oedd hi bron yn berffaith at McManus. Daniels. Ond yn cywio yn y canol. McManus yw un ohonyn nhw. Met yn clirio neb yn odrychwch pa mor ddwfn. Dyn nhw'n mynd yn cyrraedd hanner ffordd. Erbyn hyn, 10 munud i mynd ail hanner, 2 i ddim. Ond dim llawer y newid chwaith. Oedd yn patrwm y gêm. Smith, Drobl, symudiad da. McManus oedd y target, McCarthy yn ei rwystro. O, hwnna bron iawn yn bas berffaith drwy'r coesau yn doedd. Oedd o'n mynd am hwnna, oedd McManus yn ceisio mynd am y nutmeg efo'r bas, ond McCarthy just yn cael goesau ar yr eiliad ola. Smith eto, Drobl eto. Josh Daniels. Mae'n gwell gan Met. Gwell, ond beth sy'n dod wedyn i'r cwestiwn, dim byd yw'r ateb. A dyn nhw'n di newid llawer o ran y tactegau, cyn bod nhw'n aros ychydig. A ni yn mynd nôl i'r sgôr yna, 7 wythnos yn ôl, 7 i ddim i'r Seintiau Newydd. Yn y brifddinas yn erbyn Met Caerdydd. Mae hwnna di brifo. Cyfalle bydd gadael yma, ond di colli o 2. Yn teimlo fel datblygiad. Dwi'n mynd llawer o uchelgais. Ond chi'n deall, Daniels. Gwell, croesad yn un da hefyd. Mae'n os yn anodd i Chub. Dwi'n meddwl beth sy'n torri dy galon didol ydy os ti'n dod yma ac yn perfformio ac yn chwarae tacteg mor amddiffynol a ti dal yn ildio 4 neu 5. Dyna maen nhw'n drio stopio ar hyn o bryd. Dwi'n meddwl bod chdi'n iawn. Sa ti'n cynnig 2 gol i ddim rwan. Y ffordd maen nhw'n chwarae ar hyn o bryd beth bynnag. Dwi'n meddwl sy'n nhw'n hapus efo hynna. Drobl. Dwi'n eisiau cadw'n 2 i ddim. Lang eto. Os na i'r Cymraeg am stingio, achos na mae'n fe'n neud am bell droi i ddwylo Lang yn y gol. Ie, just fydda cwsyn de, just cwsyn bach, cadw rheolaeth ar y bel. Ni'n gweld yr ergyd Drobl mor dda am ffigio i fynd un ffordd a wedyn mynd yr ochr arall. Mae'n just yn gollwng i ysgwydd un ffordd, y bel fatha gliw ar ei droed o. Just reit lawr syth at Lang, fydd o'n ddiolchgar am hynna. 12 gol, 2 dymor diwetha yn olynol i Drobl. Mae'n i gael 6 tymor yma yn barod. Mor bwysig iddyn nhw. A'r gŵr sydd lawr, Dixon Cabongo, yn teimlo hwnna. Wedi ymuno Gesnewydd yn yr haf. Cwpl di dod o Gesnewydd, haf diwetha. Mae Charlie Bullock sydd ar y fainc hefyd yn un arall. Chwaraewyr wedi cael ei ryddhau gan Abertawe i cyrraedd Met Caerdydd. Cian Williams yn un ohonyn nhw. Diddorol gweld sut maen nhw yn denu chwaraewyr i'r brifysgol. Mae'r ben fan hyn. Ie, chdi'n gweld bod e mewn chydig bach o boen yma yna. Ac yn amlwg wedyn yn ysgwydd i ben, da ni'n gweld efallai Ffero, sut mae o rwan yn glanio. Ie, chydig bach o y bas yn mynd drwodd. Ei, mae hwnna'n un, sa ti'n gallu arafu lawr, sa'n mynd i VAR, sa ti'n yrru fo oddi ar y cae, ond pan ti'n chwarae'r bas, sa'n ffordd o stopio dy droed rhag symud, felly just damwain yn amffodus. Ac ai Lewis Rees sy'n dod ymlaen yn ei le. Un arall o gen chwaraewyr o'r Seintiau. Mae'n edrych felly, dwi'n credu. Dyma ni unwaith eto. Ond ie, chi'n gweld fel ti'n gweud Owain, yn araf, yn ymwedig os chi'n cael rhyw lun ar y gyfannau cymdeithasol, fydden y gefnogwyr yn gwylltio yn galw mi waid. Disgres, ffilio bod off a hyn a'r llall, ond mae rhaid i chdi roed o'n cyd-destun sut mae anaf yn digwydd. Cyflymder y gêm. Dyna sydd yn, wel, ti'n teimlo'n rhwystredig weithiau pan mae bob dim yn cael ei arafu lawr. So mae pethau yn edrych yn waith, felly mae'n un gas, gobeithio fydd Cabongo yn iawn. Cyfle'r dyn yma ddod ar y cae, creu argraff rwan. Cadw siaff, dwi'n siŵr fydd o. Gwni weld os fydd na ryw newid tacteg. Dyfyr clywed y sôn am y cyn chwaraewyr yma yn gynharach yn yr wythnos. Lewis Rees a CJ Craven wedi bod yn siarad gyda Ifan Gwilym ar ran sgorio. Lewis Rees di ymuno ar Met yn barhaol dros yr haf. Wedi bod yna cwpl weithiau ar fenthyg. Cyn hynny 4 gol tymor yma i'r gŵr sydd ar fin dod i'r cae. Dim ond 3 chwaraewr sydd wedi sgorio
i'r Met tymor yma. Bydd pob un yn nhw ar y cae, unwaith daeth Lewis Rhys arno, felly bydd hynny yn help. Diddorol gweld proffwydo tîm cynta Cymru ar gyfer y gêm yn erbyn America yn yr amser hefyd. Owain, nes i weld rhywun yn proffwydo be fydd y tîm America ar gyfer y gêm yna hefyd, ac yn sydyn ma'n taro chi chwaraewyr da gyda nhw. America yng nghanol y cae, cwpl o boes Leeds, un gyda Dortmund. Pulisic, wrth gwrs, o Chelsea, yr un sydd ddim yn cael ei enwi braidd. Dim mygiau mohonyn nhw. Na, dwi'n licio ma'n ormod yn meddwl yn cymryd y ganiataol bod hwnna'n gêm o Cymru yn mynd i gael y fuddugoliaeth yn hawdd. Di ddim yn mynd i fod yn hawdd. Di'r ail yn mynd i fod yn hawdd. Ond dwy gêm wahanol, dwi'n meddwl, fydd America'n dod ato ni, gobeithio ni'n siwtio ni, i ran jyst cadw siap, cadw dynion sol y bel, felly dwy gêm hollol wahanol. A wedyn, mae yna gêm arall. Wrth gwrs, mae yna gêm arall, ond yn yr un modd, mae'n mynd i fod yn anodd i Loegr hefyd. Yn sôn mwy am yr ran ar ôl ni weld be mae Astles yn gwneud fan hyn. Pas dda. A Daniels ar cyffyrddiad bach na drwodd eto. Ath i rhwng pawb. Mae'r rhaid defnyddio'r term corridor ansicrwydd, achos dyna'n union ble oedd y bel yna. Yn glanio yn y cwrt. Daniels eto, mae fe'n loffi rhyw flic bach heibio'r amddiffynwr. Mae'n i ddau fod yn dig. Yndi, a mae'n symud y bel digon sydyn, lle mae'r flic bach i fyny, a wedyn mae'r croesiad yn dod yn syth, bron dim amser i'r amddiffyn sefydlu a setio hynna i fyny i amddiffyn yn gywir. Llain hanner awr i fynd, para'n ddwy i ddim. I'r Seintiau Newydd sy'n edrych am ei 12fed buddugoliaeth yn olynol. Yn uwch cyngred Cymru, JD. Hyn i gyd ers cael gêm gyfartal yn y gêm gynta. Mae Astles yn mwynhau un fan hyn, mae fe. Daniels ar yr un donfedd, a maen nhw wedi cael digon. Lawr y fe. Y drosedd gan Jack Davies, a mae'r eilyddio yn digwydd. Lewis Rhys, ti bod yn aros. Cwpl o funudau cyn dod i'r cae. A mae gyfle fe yn erbyn i gyn glwb. Ie, traed cyflwynydd eto gan Josh Daniels. Am sawl blwyddyn oedden ni'n gwylio Simon Spender yn chwarae i'r Seintiau Newydd. Wastad yna, byth wedi brifo. Felly mae wedi bod yn gyfnod gwrhyfedd. Ddim yn gweld Spender yna, Danny Davies tymor dwytha, a mae hwn di ddod i fewn, a mae'n edrych, fatha fydd o'n, gyffordus yn y tîm o'n blynyddoedd dol. Wel, ddim o'na mynd lang yn ei gwylio i. Daniels di dod o am wythig, cael ei ryddhau gath yn yr haf. Mae wedi chwarae'n adran un. Chi sôn am lefel uchel. Dalwch man, beth sy'n digwydd, gyfeillion. Mae'r Met, mi o'n nhw'n gwrthymosod. Mae Emlyn Lewis yn un yn ymuno fo'r ymosod. A'r Siom wedi gweld Elliot Evans, y chwaraewr talent sy'n gan y bo, yn arafu pethau lawr, lle un o'r unig gyfleon i wrth ymosod, a mae'r cyffyrddiad i fynd yn ôl, y peth cyntaf yn ei feddwl o, a mae'r cyfle di mynd. Clark sgorir y gol gyntaf. Ddim yn hapus dar drosedd. Elliot Evans yn y ffordd i dydd yma. Ni sôn am yr fforddwyr yma. Wedi mynd yn dactegol yn y gyddo. Felly bod wedi dylanwadu ar Elliot Evans ar y cae hefyd. Mae fe'n mor ddofn heno. Harry Owen. Wel, dan bwys eto. Dim am y tro cyntaf ni'n gweld ddim yn gallu cadw gafel ar y bil. Daniels. Brobl, camgymeriad nawr te. Owen. Os na rhyw deimlad falle bod Met i gael digon o amddiffyn. Yr eilydd, Rhys, yn erbyn i gyn glwb. Am ymateb bydde hynny wedi bod. O'n i wedi gweld mwy mewn 30 eiliad. O'n i wedi gweld mewn rhyw hanner awr cyn hynny. Ie, Sam Jones wedi symud i safle fo i ganol y cae wrth ochr Baker i lle Gobongo sy'n golygu dyn yma rwan sy'n arwain yr ymosod ag ti'n gwybod be o leoedd i'r rediad am bwrpasol yma na. Chdi'n gweld, mond un peth yn ei feddwl o, cario'r bel i'r cwrs cosbi, trio mynd heibio'r amddiffynwr, amddiffyn da yn y pen draw. Yn braf i weld gan yr eilydd. Felly, fel mae pethau'n sefyll, y Seintiau yn cipio 3 pwynt. Fydden nhw 10 pwynt yn glir ar y brig. Mae'r reswm am yn ei cofiwr, Ceycon yn chwarae fori. Na'r un peth, ni ddim yn diastyru y gystadleuaeth tymor yma. Yr hyn ni'n gweld gan Ceycona, Craig Harrison di gadael, Neil Gibson di mynd mewn. Lot o bethau di newid yn hwyr. Mae'n rhyw arwyddion bach bod Ceycona. Cyfoddiad da gan Met. Arwyddion bach bod Ceycona yn ôl. Lle ddim mor grif ag o'n nhw Dan Morrison, ond maen nhw'n gadar. Dim yn meiaeth am hynny. Neil Gibson yn gwybod beth mae'n neud. Fel, ti'n gwybod bydden nhw wrthos nesaf, fori. Ceycona yn Mhont y Pridd.
ar gêm nesaf wedyn ni. Ni'n sôn am gwpan Cymru, bydd ond yn y chlysur. Cei Connor cwrdd y baic Holwyn, amser cynno, di Sadwrn nesaf. Byddwn ni yno ar lannau dyfrdwy. Steve Evans, yn mynd â baic Holwyn yno. A Met yn y cwrt Cosby fan hyn, Baker i mewn o'i ben, ond Smith yn clirio. A baic Holwyn di ennill eto pnawn ar yr i hôl hi. Owen. O, mae yna 3 yn disgwyl am hon yn y canol. Yw Owen yn gallu creu siomedig o ran y Met. Ie, siomedig iawn. Cwpl o funud a da gan Met. Ti wastad yn teimlo reit, ydy Emlyn Lewis yn gallu sgorio gi cryf, gi gosod. Dwi ddim wedi cael cyfle, dyn nhw'n di ymosod mwyn ennill y gornel neu tafleddau hir, lle maen nhw wedi cael cwpl i fan i'r cwrs Cosby rwan, ennill yr ail bêl sy'n wastad yn rhoi cyfle i chdi, ond wedyn ti jyst yn gobeithio os mae Harry Owen yn ffeindio hi mewn sefyllfa fel bod o'n gallu gwneud chydig bach yn well, bod y croesiad neu'r ergyd yn gallu dod i fewn i'r cwrs Cosby. Yn anffodus, hynna ddim yn digwydd. Drobl. O, mae hwnna'n drosedd, byddwn ni'n tybio. O, mae wedi mynd yn erbyn Leo Smith, nawr de. Dwi'n Leo Smith ddim yn cytuno. Yw Owen Jones yn cytuno. Dim ond beth dwi'n meddwl, os fydd i dad o yn gwylio i fab ar goggle box, fydd o ddim yn cytuno. Mae ddim yn edrych fel trosedd cyffyrddiad. Wel, sori, mae hwnna'n ffordd anghywir. Dwi'n gwybod be yn y byd mae'r dyfarnwr di weld. Cic rydd bendant, ond cic rydd i'r dyn yma ddi fod. Leo Smith ddim yn gallu credu'r beth. Dylen ni fy chwerthin. Wel, allai werthin, fi fynd yn pwynt sylwebu, ond... Ie, diddorol. Nôl yn ni. At Connor Roberts, cyfforddiad prin. I gol geidwad y Seintiau. Mae'n bas yn un dda hefyd. Hoffi chwarae allan o'r cefn. Smith dan bwysau gan Rhys. Probl hefyd dan bwysau. Mae honna yn drosedd. Ac yn mynd o blaid y Seintiau Newydd. Cwestiwn mawr, Dylan. Pwy fysa yn 11 di yn y gêm yn erbyn America i Gymru? Be so ti newid o'r 11 nes i ddewis? Dwi'n mynd yn cofio'r 11, i fod yn hollol onest. O'n i yn canolbwyntio, cyffyrddiad hyfryd gan y Seintiau Newydd. Ond allan, mae'n mynd i fynd. Oedd Kiefer Moore yn chwarae? Oedd? Na fe, ie. Brennan Johnson o ddim yn yr 11. O, ie. Nes i ddweud ar podlediad sgorio wythnos yma fel cefnogwr, na fydde dwi'n y bon. Dan James yn rhwystredig iawn, fi'n credu bydden ni'n rhoi fi, ond pwy sy'n poen gan y fi, bydden ni'n rhoi Brennan Johnson mewn i lle Dan James. Ond oedd pawb arall weithio fi pan bod fi'n anghywir. Nawr dwi'n meddwl am y peth, mae wedi cyfuno sawl gwaith gyda Kiefer Moore. Felly, yr Seintiau gallu cyfuno fan hyn! Mae'n dair! Mae'n ddwy i McManus, y gic gornel, i'r postyn agosa. A Declan McManus yn y fan a'r lle i ail o'r noson. Tair gol ar 10 iddo fe tymor yma. Yr esgyd air tymor diwetha. Mae fe eisiau cadw gafel arni. Wel, yna safon ar y croesiad, ond y ffaith fod ymosodwr fel McManus, prif chwaraewr y gyngrair tymor diwetha, yn y cwrt 6 yn cael peniad efo neb yn agos at efo mor siomedig. Di'r golgeidod ddim yn ei digon i ddod allan, ond y ffaith McCarthy ydi o, just ddim digon cry. Mae fraich o, just yn dangos i gryfder, just yn iwthio fo allan o'r ffordd, a mae McCarthy yn hynod siomedig. A dyna ni, dwi'n meddwl, erbyn hyn, do. Cadarnhad, fod i mewn, gyda llaw Malcolm Allen, gyda ni heno'n sylwebu yn Saesneg, a mae'r... Dwi'n siŵr os yw hwn yn cockney swyddogol, ond gath ei right said Fred ar y bel yn ôl Malcolm. O, di exeitio cyn gêm, Dylan, bod o'n sylwebu'n Saesneg heddiw, felly mae di bod yn practisio am bach un o'r cockney rhyming slangs na. O, gwych. Does dim fersiynau Cymraeg dyn ni ar reina. Alla bydd gan rai. Dyma ni. Dyma fel mae'n edrych. Ceicona ym Mhontypridd fori. Felly, bydden nhw'n gobeithio cael bol unwaith eto. Mae'r gwahaniaeth gol yna yn frawachus, Owen. Yndi. Yn amlwg mae hynna'n cyfri oedd y pwynt ychwanegol. Wel, actually, yn gêm Ceicona wythnos y blaen y fynd Newydd, o'n i'n brolio i record amddiffynol nhw. Nhw ddim dildio gatres mis Ionawr yn y gyngrair, fildio nhw un, tyfedd. O'n i'n hanner ffordd trwy'r gêm. O'n i'n meddwl bod i werth i fi nodi, bod record y Seintiau yn well. Wel, beth ti... pwynt dadl. Ond be fydd o'n dod lawr rwan? Ceicona, mae rhaid iddyn nhw fod bronion yn berffaith rhwng rwan a diwedd y tymor, gan gynnwys cael record dda yn erbyn y Seintiau. Ti wastad yn meddwl gallen nhw cael y fuddugoliaeth yn erbyn nhw yng Ngheicona, ond yn fama,
yn fama, ffordd mae'r Seintiau, hyder sy'n ganddyn nhw'n y chwarae, sut maen nhw'n symud y bêl, ti wastad yn meddwl, allan gweld nhw'n colli gartra, ti'n mwyn yma. Cyfle arall am yr hat-trick! Mae yna gam sefyll, croesredigaeth i McManus, dwi'n amlwg ddim yn cytuno, bydd hi'n ddifur gweld i eto, y bas yn berffaith, oedd hi bron yn byder. Mae Sodwr wastad yn cwyno, wastad yn anghytuno os maen nhw'n cam sefyll, ond ti'n gwybod be, mae o'n sicr yn fanna nad ydi o. O'n i'n ffyd bys yn siarad dol i ddweud y gwir, ti'n gweld, am bas, ti'n gwybod be, dwi'n meddwl bod o'n gywir, mae wedi amseru i rediad yn fanna, mae'r bas gan brobl, mae hynna mor siomedig bod hwnna ddim yn cael ei chaniatáu oherwydd mae'r bas ar ben ei hun yn heiddi sylw. Cedyn Melyn i Baker yng nghanol hwnna i gyd, capten Met Caerdydd. O McManus gath e ddwy yn y fuddugoliaeth ddiwetha yn erbyn Met, o 7 i ddim. Gath Sislevich hat-trick yn honna, dwi'n edrych os McManus yn mynd i gipio hat-trick fan hyn. Na'r eiliad o ran y gêm gyfan, yn wedi cael 3 gol, oedd hwnna'n hyfryd. Mae lefel yn wahanol dol, ond mae hwnna fatha Kevin De Bruyne, dydi. Y passes mae o'n i roed yr uwch gyngor Lloegr. Safon tebyg, ond lefel chydig bach yn wahanol. Digon teg. O na, yn mwynhau'r eiliad. Yn cyramu fyny'r cae unwaith eto, ni'n gael rhwystredigaeth gan Emlyn Lewis fan hyn nawr. Mae'n wedi dod ma am ddiffyn yn ddwfn, ond mae'n dal yn colli y 2 i ddim. Mae'n rhaid bod hwnna'n anodd i unrhyw chwaraewr. Llai na 20 munud i fynd, 2 i ddim, Seintiau Newydd ar 2 gol yn golygu 3 pwynt arall iddyn nhw. A'r rhediad na yn parhau. Gêm gyfartal yn gêm gyntaf tymor, ers hynny, maen nhw wedi ennill pob gêm yn y gyngrair. Eto, mae Brobl yn mwynhau hynna'n. Daniel drwodd, lang allan, a mae Brobl jyst mae fe'n cael hwyl ar hyn o bryd. Yndi, mae wedi ffeindio rhythm, dydi, mae pwysau'r bas bron iawn yn berffaith drwy'r amser. Mae wastad yn chwilio, dyna dwi'n licio, mae'n chwilio am y bas ymlaen. A dyna Cerdyn Felyn i Baker, chydig bach yn drwg, mi oedd o'n hwyr. Ddim yn wych gan Baker, captain Met, Cerdyn Melyn, iddo fe. Sam Jones yn troi'n nghanol y cael, Lewis Rhys eto, ddim wedi gallu creu gymaint ni o argraff ers ymlaen fel eilydd. I fod yn deg, dim fe o'r unig un. Yng Nghrysau Met, hyd yn hyn heno. 19 munud i fynd. Lot o newid i bod o ran Met. Christian Edwards yn gadael. Yn colli yn y gemau gyfle tymor diwetha. Colli rownd yr fynol cwpa yn y gyngrair yn erbyn Ceicona hefyd ym Mhen y Bont. Dwi'n credu bod y gystadleuaeth cicio'r swatyn a dal yn mynd mlaen. Bod Ceicona wedi codi'r cwpa yn erbyn hyn. Redmond yn edrych am McManus. Jyst mater o wylio'r cloc yw i erbyn hyn. Os yw Seintiau yn ffansio cael mwy, falle gan o gwbl mwy. Hyd yn oed ar 2 i ddim, falle fydd Met yn weddol fodlon. Mae'n drist mewn ffordd hefyd. McManus. Redmond. McManus yn ddwfn yr ymwysodwr. Mwynhau hunan. Bas eto. Bron. Cyrraedd Josh Daniels. Fi'n gwybod bod broblem mwynhau hunan, mae fe'n cael lot o amser hefyd. Yndi, ac yn amlwg mae'r Met wedi penderfynu amddiffyn yn ddifn a peidio roi pwysau ar y bêl. Felly maen nhw'n penderfynu cadw'i siap yn lle marcio unrhyw ddyn. Mae symudiad y Seintiau oddi ar y bêl yn gampus sy'n gwneud ti'n anodd i farcio dyn am ddyn, ond mae'n eich di dal gau bêl i lawr. Cic-on yr arall, ond mae'n chosi problemau dyr ein. Heno, tymor yma yn gyffredinol, Emlyn Lewis yn benderfynol. Elliot Evans nôl at Emlyn Lewis. Nawr de, os yna gyfle i'r Seintiau Newydd. Elliot Evans ar afi pethau, yn gwybod bod y cyflymder ddim gyda fe. Lewis Rhys. Emlyn di gallu o'n bol, dwi'n credu. Ti'n llygad y led, Alan. Ar ddechrau'r ymosodiad yna, nath o ddeud, reit, dyna ddigon o'r nonsens yma. Mae fi mynd. Nath o tarw. Y llwybr tarw yw'r term yn y byd rygbi, pan mae rwy'n ar garla mewn llinell syth. Allwch chi weld yn gwneud hynny i'r bêl rygbi i law hefyd. A siw bod e wedi'n ysgol blynyddoedd maith yn ôl.
Do, digon dwi'n credu. Cota lawr I fynd, tair I ddim. Mae o'r ben. Fel cystadleuaeth, a wedi bod ar ben. Ers o bosib, pan math y gol gyntaf yna mewn. 37 o funudau ar y cloc. Yn sydyn nath I, yn gol I ddim, yn ddwy I ddim cyn yr egwyl. Practis gan Jack Davies. A gwell gan Met, maen nhw'n galw am cam sefyll, oedd ddim yn agos I fod yn cam sefyll, dwi'n credu, ond ai nawr mae'r penderfyniad I fynd lan. Ie, dwi'n meddwl cam sefyll yn cael ei roed yn erbyn Lewis Rhys efo'r bas ola. Ac gwni o beth fydd dyfarn nhw'n ei rwan. O'na dacl hwyr, dwi'n meddwl. Gynharach yn y symudiad. Jack Davies ydy, dwi'n meddwl sydd I lawr. Ond mae rhaid chdi ofyn y cwestiwn, reit, mae yna cwpl eiliadau, mae nhw wedi ymosod yn dda, cwpl o weithio yn yr ail hanner. Pam ddim jyst chydig bach mwy? Sgen I ddim problem, da ni'n gweld oddi ar y bel, Clark yma, a bron, mae Davies yn rhedeg fewn I ysgwydd Clark. Dwi'n meddwl bod Clark yn neud dim byd o le unwaith eto'n fanna. Ond sgen I ddim problem fa am ddiffyn yn ddim, dol. Cadw dy siap, oherwydd ti'n gwynebu tîm sydd ar dan. Ond mae rhaid chdi gynnig rhywbeth yn ymosodol. Gwobl eto. Ceisio mynd drwodd, Jack Davies sy'n I roestro. Mae'n gic rydd. O'r Outridge tro yma. Neb yno. Mewn Cris Gwyn y Gwyrdd. Yw gynorthwyo. A mae'n I bod yn noson siomedig o ran Met Caerdydd. A noson siomedig o ran rheini sy'n ceisio. Gweld cystadleuaeth tu ar brig yma. Owen. Cam sefyll eto, oedd hwnna'n agos unwaith eto. Ia, just. Ac efallai hon o'n un, sa'r bas di dod chydig bach yn gynt. Oedd hi'n agos, beth bynnag. Just chydig mymryn bach yn gynt. Da ni'n gweld, oedd hi fewn i'r cae. Dwi'n meddwl fod o. Mae di amseru hwnna'n rhawn. Da ni ddim yn mynd I feirniadu fo, mae hwnna'n gangymeriad. Doedd hi gyffur y cyntaf oedd ddim yn gret. Ond o'n i'n canolbwyntio gormod ar hwnna. Yna chdi 3-4 gwaith rwan yn y chwarter o'r dwytha. Just yn cael rhyw fath o berig yn ymosod. Ddim di digwydd digon. Harry Owen sy'n gadael. A Craig Davies. Mlaen yn ei le. Cymru Cymraeg o Gei Newydd. Gyda Abertawe yn reiddiol. Bach o Joe Allen ifanc. Yn yna. Chwaraewr ymosodol yw Fi'n gen I weld beth sydd â fe gynnig yn y 2 munud ar 10 sy'n weddill fan hyn. Am ddiffyn i'r swydd gynta. A dda ddim yn o'i gau brobl I lawr, a mae brobl eto yn gwneud beth mae fe'n gwneud. Ceisio creu. Ie, mae Cmanes di gwneud yr hediad na tuag at y postyn agosa. Oedd hi'n andros o groesiad safono. Chydig bach gormod arni yn McManus, ond wedyn ti'n gofyn pwy sy'n nesa. Oherwydd yn amlwg, mond un dyn ydy McManus, ddim yn gallu bod yn bob man yn y cwrt Cosby. Ond am groesiad eto, mae hwn, o'n I sôn yn gynharach, mae di ffeindio rhyw rhythm bach. Ac pan ti fel a chwaraewr, y math o chwaraewr ydio, lle mae o jyst yn crwydro, mae'n ffeindio lle, a mae'r bas ola yna gan fo'n berig bywyd. Gallwch chi weld uchelbwyntiau'r penwythnos. Nos Lyn am hanner awr 10. Gêm fawr yn y de, penwythnos yma, Llanelli Cwrdd a Chaerfyrddin, uchelbwyntiau honna hefyd. A Met yn erbyn Abertawe yn y brif adran Genero. Cyfle arall nos Fawrth am hanner awr wedi 6, a gallwch chi weld y Seintiau taro tair yn erbyn Met Caerdydd hefyd. A un gêm ar ôl, cofiwch. Ceic honna lawr ym Mhontypridd. O'n I sôn am gwpan y byd, cofiwch, sydd ddim yn dod I ben o ran uwch cyngred Cymru, JD, I sgorio yn parhau, rhaglenni uchelbwyntiau yn parhau. A bydd un mlaen sydd ar ôl un o gemau Cymru. Os dwi'n cofio'n iawn ar y nos Lyn gyntaf yna. A difyr gweld patrwm gemau Cymru. 8 diwrnod, nos Lyn, bore Dydd Gwener, nos Fawrth. Mae'n gyfnod byr. Chod, chi ddim angen I unrhyw beth mynd yn anghywir. Mae'n 8 diwrnod enfawr o ran Cymru. O, yndi, ond ti'n gwybod beth, Elsa, ti'n dewis y grŵp yna, pwy ti'n chwarae pryd, swn I wedi dewis yr union fel mae o. Chwarae America gynta. Oherwydd, dwi wedi sôn cwpl o weithiau, dwi'n meddwl fydd Iran yn achosi mwy o broblemau Lloegr na mae bobl yn ddychmygu efo'i siap nhw. Felly mae gobaith ydy na'n fwy na dim. Felly fydd hynna'n well
bod gan ni well syniad amdano nhw yn yr ail gêm, dwi'n meddwl. A wedyn yn erbyn Lloegr, fydden ni'n gwybod yn union beth da ni angen yn erbyn yr hen elynion. Dim llawer gobeithio, mae rhaid cyfadeb. Bydd yw'r rhan yn mynd i fod fel Met Caerdydd yn erbyn Lloegr? Ti'n be, falle wir, ond gobeithio fydden nhw chydig bach yn well yn ymosodol. Da ni'n gwybod llawer amdanyn nhw, dyna di'r gwir. Carlos Queiroz yw'r peth diddorol wedi mynd nôl mewn na fel rheolwr. Maen nhw'n mynd i gwybod y byd am y trydydd tron o lynol i'r rhan. Gafon nhw ganlyniad da yn ddiweddau. Dyn nhw'n chwarae yn erbyn y goreion yn aml, ond maen nhw wedi cael fuddugoliaeth yn erbyn Uruguay yn ddiweddar, felly, gown ni weld. Angen triniaeth fan hyn, dych chi weld beth yn union ddigwyddodd. Glanio yn galed. Chubb sy'n lawr. Ie, mae Chubb yn neidio'n gynnar, a wedyn mae yna benderfyniad gan Redmond i beidio neidio o gwbl. Diolch yn cystadlu yn yr awyr, ac da ni'n gweld eilyddio gan y Seintiau rwan cyfle i cwbl o'r chwaraewyr o'r garfan gadael i marc. Wel, gŵr ar fenthyg o Abertawe, Daniel Williams. Cyfle i ni weld fe. Ben Cabango wedi gwneud yr un daith blynyddoedd maith yn ôl, a mae Declan McManus yn gadael y cae. Prif sgoriwr yn gadael 2 gol arall iddo fe heno. Nawr de, ond yn enw cyfarwydd, enw poblogaidd, Gwion Dafydd. 17 oed, un o'r sgoriwr ifanca yn y gyngred, ysgoriodd yn erbyn Caernarfon yn ddiweddar. Mae fe'n hoffi gwneud hynny, oedd yna fe chwarae Caernarfon hefyd. Ond i'n cwestiwn ni, sydd yn cael lift gatred yn o'r ôl ni. Dim ar ôl sgorio falle. Mae gen nhw'r gredd naturiol o sgorio. Sicr, ath y Crystal Palace tymor dwytha'r dreial. Malcolm Allen yn deud, mae hwn ydy'r finisher gorau o Ogledd Cymru ers Malcolm Allen. Ers Malcolm Allen. So, gwni weld os mae'n cael cyfle hynna. Wel, am fas ac am gyffyrddiad gan Brobl, mae McCarthy ar draws na. Bwysig bod nhw yno. Nes o'n i sôn yn gynharach, falle bydde Met yn hapus gyda. Falle ddim tair i ddim, ond jyst colli o ddwy i ddim. Cadw'r sgôr yn barchus ar ôl ildio 7 yn ei erbyn nhw, mewn 2 gêm, mewn gyfnod y 7 wythnos, mae'n ildio 10 gol yn erbyn nhw, a ddim di sgorio. Pan chi'n rhoi rheini at ei gilydd, ni'n mynd i fod yn dewis seren y gêm cyn bo hir. Dwi'n dyfalu mae rhywun mewn kit y Seintiau Newydd fyddi. Tasau rhaid dewis un o ran Met Caerdydd, pwy sydd wedi gwneud i swyddorau allan yna, os unrhyw un? Maen nhw gyd i gweithio'n galad, a maen nhw gyd i mynd allan a dilyn. Dwi'n gwybod, mae'r dyn camera'n gwybod cyn i fi ddeud, dwi'n meddwl. Un cam ymlaen i chwarae teg. Y dyn yma swn i'n roed o, oherwydd eto, dim surprise, sut mae'n amddiffyn, sut mae'n arwain, mae di gwneud i ora. Mae'r chwewydd, mae di mynd allan a gwneud yn union fel mae'r rheolwr di ofyn swn i'n tybio. Elliot Evans yn mentro. Lewis Rhys. Ond yno, mae Rhys di bod yn bresenoldeb o leia. Nath i Evans fel Baker. Ni'n gyfarwydd â gweld hyn, Baker ar hediadau hir o ganol cae, felly fydde wedi gweithio. A di bod ar goll pnawn yma gan Met Caerdydd. Yn o bron manteisio fan yna, nath i allan yn pen draw, yn Chubb yn ôl yn dilyn yr anaf na. Tafliad fyddi. Ond o'n dieddol o fynd eitha pell pan mae Chubb yn cael gael arnyn nhw hefyd. Pwy o oer faint o ergyd oedd y golled na'n 7 i ddim, felly bod wedi effeithio ar y tactegau heno. Ddim eisiau mynd trwy hynny eto, mae'n siŵr. Chubb. Ond yn un dda, cyffyrddiad mlaen gan Emlyn Lewis. Ddim yn wael chwaith oedd Craig Davies. Yn synhwyro cyfle. Baker yn gystadleuol. Ond y Seintiau sydd wedi cipio'r meddiant. Williams, yr eilydd. Diddorol gweld gŵr yn dod o Abertawe ar fenthyg. Diddorol nodi hefyd. Gavin Chesterfield yn ffarwelio'r Bari heddi. 2 blynedd ar 10. Bydd e'n Ngofal Academy Caerdydd. Lle welwn ni mwy o chwaraewyr yn camu'r gyngrair o Gaerdydd. Yn sgil y ffaith bod Gavin Chesterfield yno. Mae'n y gysylltiad i bod i fod yn 10. Ni yn gweld mwy o hynny. Yn diwedd cyfnod yn y Bari. Yn ennill y gêm ola gyda llaw. Maen nhw'n mynd yn dda yn y de, Bai Colwyn yn mynd yn dda yn y gogledd. Cawn weld be ddaw tymor nesa.
Rhediad cryf o'r cefn gan Williams, ac ar ôl y rhediad cryf, mae yna dacl gadarn i ddweud y lleia gan Emlyn Lewis. Chi'n mynd cael lan Academy Abertawe? Na, falle ddim, ond nath o ddau ennill y gigrydd yn dangos traed cyflym gan Dan Williams, yr hediad yn cael ei wneud. Oedden nhw'n licio'r hediad gan Gwion Dafydd, allan o'r shot o bosib ar y sgrin. Un peth yn ei feddwl o i gyrraedd y cwrs Cosby na. Drwan os fydd y Seintiau'n awyddus i gael y bedwaredd. Drobl o Redmond dros y bil, y ddau wedi bod yn ddylanwadol. Drobl mwyn o Redmond o bosib yn yr ail hanner man. Redmond sy'n chwipio hon i mewn. Elliot Evans yn uchel, Baker a'r peniad. Leo Smith, Williams, Sislovic. Cyffyrddiad cynta a Brobl a'r cyffyrddiad ola. Geisio creu rhywbeth. Yr Floedd yn gweithio fe reoli, dyna nath Sam Jones, yn ôl maen nhw'n mynd. Maen nhw'n mynd trwch ar y cwrt fan yna. Yn ffodus bod Sislovic ddim di'r rheoli honna. Sam Jones colli ffordd un waith eto. Na fe, Baker, digon bant o hi. Ond mae'r uchel a'r tan gwyllt. Mae yna sioe tan gwyllt fan hyn ar ôl y gym. Maen nhw wedi rhybuddio ni. Ond dysgol fydd hi'n brysur ac yn swnllyd. Na. Siwr bydd y Met yn hapus i weld cefn y Seintiau Newydd bydden nhw eisiau gwario nhw dwywaith eto tymor yma, ac bydden ni'n golygu nhw wedi gorffen yn y 6 ucha. Gen i weld os yw Met yn gallu cyrraedd y 6 ucha. Dim wedi bod yn digwydd yn gyson. Dim wedi digwydd y sawl tymor erbyn hyn. Clark ddechreuodd y cyfan. Dyw e ddim yn gorffen y cyfan. Clark wedi bod yn fywiog. Beth am y fersiwn yma o'r Seintiau, fersiwn ddiweddara Craig Harrison, faint mor sut maen nhw'n cymaru y tîmau'r gorffennol? Wel, ti'n gwybod be'r sawl tymor bellach, ti'n wedi gweld nhw yn llwyr reoli gema. Ti wastad i meddwl bod y clwb sy'n ei herbyn nhw, mae gen nhw gyfle. Lle heno, by'r Met yn mynd i fod yn ei o gwbl. A mae hynna'n arwydd o dan Craig Harrison, ella bod nhw'n agosau at y lefel maen nhw wedi ddisgwyl. Mae wastad yn bwysig bod chdi'n cyfuno chwaraewyr ifanc efo yr hen benna. A mae yna ddigon o'r cyfuniad yna yn y tîm ar hyn o bryd, felly maen nhw'n edrych yn addawol, maen nhw'n edrych yn dda, ac mi fydden nhw'n anodd i stopio. Eilyddio o ran Met, Cian Williams sy'n mlaen. Cofi o Gynarfon. Dechreuodd y Wrexham, Cian Williams. Wedi cyrraedd Met yn yr haf o Abertawe, arall sydd wedi chwilio'r clwb. Chwaraewr amddiffynol yw e. 2 funud i fynd. Mae'r artaith bron ar ben o ran Met Caerdydd. A dim bod fi'n cwyno, dwi'n mwynhau gwylio unrhyw gêm byddo. Mae'n anodd sylwebu'r gemau fel hyn hefyd. Mae jyst un tîm gyda'r meddiant a mae'n amlwg o'n gynnar iawn. Mae un tîm sy'n mynd i ennill hefyd. Chi'n ceisio codi'r cyffro, chi'n ceisio cydio yn y gwellt yna fel o'n i'n gweud. O, mae wedi bod yn amlwg. Mae'r Seintiau sy'n cipio hon. Astles ar camgymeriad. Dwi'n wedi gweld gymaint o hynny ac ar ôl camgymeriad o fewn eiliadau. Mae'r meddiant yn ôl gan y Seintiau Newydd. Y bas yn un dda at Gwion Dafydd hefyd. Cyfle i weld yr eilydd ifanc cyffroes. Mae 17 oed yn erbyn Emlyn Lewis, yn herio Emlyn Lewis. Emlyn Lewis, dwi'n gweld ei gyd o'r blaen. Ennill y dacl. Y bas yn un dda hefyd. A ni wedi gweld digon o hyn gan Met heno. Just cadw'r meddiant am gyfnod. Nôl maen nhw'n gorfod mynd drwy Jack Davies. Ond yr eilydd yn opsiwn, Craig Davies. A dwi'n mynd cyrraedd dim byd. Ond mae'r ffaith bod hwnna'n bron yn uchafbwynt o ran ni patrwm yn dweud llawer amdanyn nhw heno. Ond dim hon yw'r gêm fawr i'r Met. Mae'n y gêm mwy. Chi'n dod fan hyn. Os pobl yn cyrraedd ma'n teimlo bod nhw wedi colli cyn camu'r cae. Dyna sydd oedd hi'n arfer bod, Edl. Ac fel ni'n sôn, ella bod hynna wedi newid yn ddiweddar, ond os mae dyma y math o dacteg da ni'n mynd i weld gan glybiau eraill tymor yma, wel, mae'n gyfarwydd iawn dydi o ran hanes y Seintiau Newydd.
Ac y mwy o ganlyniadau fel yma, a perfformiadau lle maen nhw'n llwyrioli'r gêm, y mwy fydd yr hyder na'n tyfu. Ond ti'n gwybod be, mi fydd Cei Conna jyst yn cael rhyw geipolwg o'r tu ôl y llen os lici di meddwl, oce, gown ni weld. O, drwy'r canol, maen nhw'n mynd Gwion Dafydd. Rhywun cam sefyll. O na, mae'n gol. Mae'n beder i ddim. Pawb yn cymryd cipolwg tuag at y Llimanwr. O, mae'r gŵr ifanc 17 oed di taro eto. Gwion Dafydd mor naturiol ar wen yn dweud y cyfan. Mae'n beder i ddim. O, be oedden ni'n sôn? Geiriau Malcolm Allen. Finisher gorau Gogledd Cymru ers Malcolm Allen. Un cyfle, un sniff bach. Dyna'r oll oedd angen. A da ni'n gweld unwaith eto. Clark yma. Bron bod pawb yn meddwl bod ergyd yn dod gan Clark. Na, mae'n ffigio. Ffigio fynd efo'r ergyd a wedyn pas i'r ochr arall. Pas berffaith cyffyr y cyntaf da a wedyn ffwrdd o fo. Dim oedi, dim nonsens, jyst rhoi dy bel yn gefn yr hwyd. Dyna'r oll oedden ni feddwl a doedd o ddim cam sefyll. Da iawn. Ac yn sgorio yn y gyngrair yn erbyn rhywun ar wahân i Gaernarfon am unwaith hefyd. Ac ar ôl y cyfan, ar ôl yr holl amddiffyn a'r tactegau, dewch chi fod yn onest, negyddol, mae dal yn beder i ddim. A ni'n dangos ble mae'r Seintiau arni ar hyn o bryd, Danny Davies. Chi bron yn meddwl, be fydda'r sgwr di bod tas y Met jyst i mynd amdani? O'n i'n meddwl hanner amser dyl. Maen nhw'n ildio'r ail, a wedyn maen nhw'n... Ti'n mynd i fewn i'r ail hanner yn meddwl, o no. Da ni di mynd i fewn efo'r low block, parcio'r bws, parcio bob dim, a wedyn ti dal yn gollio 4 gol i ddim. Felly ti'n meddwl, pam nath ni'n gambla mynd amdani yn y lle cynta, a di ddim yn golygu mynd amdani mewn ffordd wirion, ond mae jyst yn golygu bod chdi chydig bach uwch i fynd i'r cae, bod gan ti ymosodwyr fel rhyw outball, sydd yn rhoi rhyw fath o lwyfan i chdi ymosod, ond di hynna ddim wedi bodoli heno. Noson hir, noson anodd, a'r cyfan wedi dod i ben o'r diwedd. Ti'n credu? Bydde Met Caerdydd yn cytuno. Ond cipolwg i'r dyfodol, Gwion Dafydd, 17 oed yn cael y bedwaredd. A Leo Smith yn ei longyfarch hefyd. Dwy McManus, Clark ddechreuodd y cyfan, ond mae camerau ni yn aros ar y gŵr ifanc yma. Pam lai? Ni wedi clywed y brolio ddigon gan Mr Malcolm Allen. Ond cipolwg arall. O beth o hwn i gynnig, ni wedi cael cipolwg beth o'r Seintiau gynnig, ni'n hen gyfarwydd o hynny. Maen nhw wedi ennill eto, a heno, maen nhw 10 pwynt yn glir ar y brig, ar ôl tair gêm ar 10, di ennill 12 yn olynol. Cei Conna'n gobeithio cael bwlch na fori, yn ôl i 7 pwynt, maen nhw oddi cartre ym Mhont y Pridd. Ond fel mae peth yn sefyll heno, dim ond un tîm sydd yn di. A dwi'n yn sioc i neb, mae'r Seintiau yw reini. Mae wedi gorffen ar Neuadd y Parc. Seintiau Newydd 4, Met Caerdydd dim. Diolch yn fawr i Dylan ac Owain. Felly bydd y goliaeth arall i'r Seintiau. Beth yna mynd i gael gipolwg ar ganlyniadau'r penwythnos. A be mae hyn yn golygu o ran y tabl, felly'r Balan ennill nithwr, y Dre Newydd, Pen-y-bont a Hwlffordd yn ennill Prynhawn yma, a wedyn ni y Seintiau Newydd yn ennill o 4 gol i ddim fan hyn ar Neuadd y Parc. Y Seintiau felly 10 pwynt yn glir ar frig y tabl, 9 gêm sydd i fynd tan yr holl, and I've got the main man, Declan McManus, another win. Is this getting boring for you guys at all at this point? No, it's all about keeping standards for us, and every game it's different challenges. Everybody comes and they've got something different put against us, and you could see early on that Cardiff Met were coming, they were going to sit deep and they were going to make it hard for us, and they did, to be fair. We struggled a wee bit the first 10-15 minutes, and then eventually once we got the first goal, I think that opened it up for us. It was goal, lucky number 13 of the season for yourself tonight. 2 goals. I've got to ask, that pass from Ryan Brobble for your first goal, that was quite something. How much do you guys enjoy playing with each other? How much do you guys enjoy being a part of this team? It's brilliant. I know every time, just like that goal, every time Brobs gets it in that kind of area, I'm always going to make a move because I know he's capable of making that pass, and that's a superb pass and it makes it easy for me. And I've got to say, you guys, you look like you're really enjoying your football under Craig Harrison. Yeah, he wants us to play expansive and quick and fast football, and I think that's shown it week in, week out. We're scoring goals fluently, and obviously it's good for me as an attacker that we're creating so many chances.
Is there more to come from this team, Declan? Yeah, definitely. I think we're only maybe 75% there, I think. I think we've still got another 25%, maybe even, that we can go and we can get better again. Declan, appreciate your time. Congratulations on the win. Thank you. Felly, pen wythnos nesa, mae'n ffocws ni yn troi tuag at Gwpan Cymru. Cei Conna yn erbyn Bai Colwyn yn y drydydd rownd. Honna'n fyw ddydd Sadwrn nesaf am hanner awr wedi 12 ar S4C. Ac yn ymuno fi nawr rheolwr Met Caerdydd, Ryan Jenkins. Ryan, beth yw dy deimladau di ar ôl y gêm a'r perfformiad? Tîm gorau ar y dydd wedi ennill unwaith to, a mae'n anodd ddod lan fan hyn ar y unwadig, ond heno eto ond nhw'n dda iawn. Oedd cynllun dyn ni wario mewn rhyw ffordd, a fi sydd wedi seto hwnna lan, mae'r boys wedi gwneud popeth o'n ni gallu really, i siŵr cael perfformiad a canlyniad, ond chwarae teg nhw, ond nhw'n wych heno. Mae rai fi wedi ildio 2 gôl heddi fel ddigwyddodd yng Nghaernarfon penwythnos diwetha. Yw hwnna'n troi mewn i broblem i Met Caerdydd? Ddim o reidrwydd, heno nathon ni cael ei chwalu gan chwaraewyr da. Ddim i gweud does dim chwaraewyr da gan Gaernarfon, ond camgymeriadau sydd yn ei wythnos diwetha. O'i gallu cymryd cael ei giro gan chwaraewyr da sydd yn gwneud pethau'n anodd i ni ond wythnos diwetha, oedd ambell i beth yn soft. So, heno'n prawd iawn am 90% o'r perfformiad, ond maen nhw'n dda iawn. Ryan, chi yn y weched safle. Faint o frwydr mae fe mynd i fod 9 gêm sydd i fynd tan yr holl? Os lot o waith gyda chi'n neud? Oes, o pob un wythnos mae gen i wythnos bant wythnos nesaf nawr, so mae 4, 5, 6 sesiwn allan ni ffito mewn cyn y gêm cyngred nesaf yn erbyn y Bala. Ni'n wario nhw dwywaith gyda'r cwpan hefyd, so digon o waith ni'n neud, ond dan y pryd ni yn un gorau. I wneud yn dda yn y cyngred yma, consistency yw e. Ni gallu curo unrhyw un ar y diwrnod, ond heddi o'n nhw llawer i dda i ni. Ryan, diolch yn fawr am damser. Diolch. Sylwadau Ryan Jenkins, felly a rhediad arbennig y Seintiau Newydd yn parhau. Ni nôl penwythnos nesaf ar gyfer Cwpan Cymru. Diolch am eich cwmni chi hyn yma. Nos da. Penderfyniad sydyn gan y dyfarnwr, ac mae'n mesur yn berffaith. Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C.